Сотору кэминэн түһүлгэ Николай Бустинов. Туоҥҥа шанс эбит. Айа, бу курдук киирдибэ. Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы аан дойдутааҕы таһымнаах Коронкайла Егор Захаров атахтаата. Оксе! Коронкович! Владислав Левчиков! Атахтаан булла. Уонна Дьэ, уолаттар, Нам сиригэр-уотугар айаннаан кэллибит. Николай Иннокентьевич Румянцев Саха сирин хапсаҕайга федерациятын президенэ Эҥсиэли хочотун хапсаҕайын төрүттээбитэ номнуо балайда буолла. Оннуттан ол үрдүк таһымнаах күрэхтэһиини Айана спортивнай каналга финалларын уста сырдата кэллибит. Онон биһигинниин бииргэ болу. Боец невидимого фронта. Ньурба Ньургуна. Ныргыл баһаакайдаахпын. Сима биир рюкзактааҕар. Онно ито кроссовка бар да. Сутуруктан кыракый камералаахпыт диye курдук. Дьара. Серафим Александрович. Махтал. Эҕэрдэ аэроспортивнай канал көрөөччүлэрэ, саха төрүт көрүҥэ халбас хапсаҕайа хапсаҕайы сэҥээрэн көрөөччүлэр, Аэронстор бөлөҕө Эҥсиэли хочотугар кэлэн Эҥсиэли хапсаҕайа диэн Николай Иннокентьевич Румянцев төрүттээбит хапсаҕайын кэпсии-ипсии сырдата кэллибит. Бу хапсаҕайбыт быйылгы түһүлгэҕэ уратыта диэн Манчаары Баһылай спартакиадатыгар сүүмэрдиир хаалбыт путевкаларыбыт дьаһыы буолар, онон сытыы хапсыһыылары биһигинниин бииргэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Петр Сафронов киирсиилэрэ Мичил Осипов балтараа нэдиэлэ анараа өттүгэр нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министерство бирииһигэр бириистээх миэстэҕэ тиксэн, ол гына кини Хаҥалас хапсаҕайыгар эмиэ олох үчүгэй хапсыһыылары көрдөртүү сылдьыбыта. Мамаҕа Италия ыытыллыбыт аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа Петр Сафронов Өлөөн Өрүөлэ Саха эрэ спордун маастара Олдор атахтааһын буолла. Сүүрбэ күндэ хаалла. Дэ Мичил Осипов күүскэ ыган үлэлээн эрэр. Биир баалы ылар олох чугас. 10 секунда хаалла. Ахсаан 0-1. Петр Сафронов барахтыыр. Мичили суулларан кыайан Манчаары Баһылай спартакиадатыгар 75 киилэлээх бөҕөстөргө кыттар быраабы ылла Өлөөн Өрүөлэ спорт маастара Петр Сафронов. 85 киилэлээхтэр алта путевкаҕа уон буолан хаала сылдьаллар. Уус Алдан бөҕөһө уонна Өймөкөөн Өрүөлэ Айтал Громов тахханнар киирсэ сылдьаллар. Кыайбыт балаһыанньатын лаппа тупсарыахтаах. Айтал Громов республика эдэрдэрин чемпиона, ону таһынан дойдутугар ыытыллар Савелий Иванович Оконешков республикатааҕы түһүлгэтин кыайыылааҕа. Опа! Айтал Громов Өймөкөөн Өрүөлэ кыайыыны этистэ. Түһүлгэ ортотугар 2025 сыллаах республика чемпиона, 2021 сыллаах республика чемпиона Манчаары 21 сыллаах спартакиадатын үрүҥ көмүс призера спорт маастара Михаил Дудюкин сууттуһалайадьар. Биир наал ахсаанынан Эдуард Еремеев Өлөөнтөн хоту хоһууна хапсыһыыны кыайан иһэр Амма ааттааҕа Петр Васильевы. Хас биирдии ыйааһыҥҥа бөҕөстөр алталыы путевканы ылыахтара. Уоннуу путевка хаһаайыттара республика 2025 сыллаах Петр Еремеевич Алексеев чемпионатынан быһаарыллыбыта. Онон дьэ билигин алта хаалан турар путевканы кимнээх ылалларын иһин быһаарсар кытаанах хапсыһыылар буола тураллар. Хапсыһыы саҕаламмыта 2 мүнүүтэ ааста. Биир наал ахсаанынан хоту-хоһуна Эдуард Еремеев хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Төрдөн сөкүндэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ Петр Васильев билигин табаарылаах хамнаныыларын оҥортолуон наада. Бириэмэтэ барар барынар. Биир наал ахсаанынан хапсыһыыны баһыйтаран иһэр. Нээрэ хонно ханныттан ылан атаҕынан олуйан тэбэн көрдө. Ол эрэн хоту-хоһуна бэлэм буолан биэрдэ ити хапсыһыыга. Төрдүс эргииргэ уолаттар алта путевкаҕа сэттэ буолан хаалыахтара. Нера Петр Васильевка 10 секунда хаалла хамсаныы оҥороругар Эдуард Еремеев олох олохтоохтук хамнана турар. Бырахсыы буолла. Уонна Петр Васильев бу хамнаныыга утарылаһааччытын суолларын кыайыылааҕынан таҕыста диэн икки төгүллээх республика чемпиона Михаил Дедюкин көрдөрдө. Ол эрэн Өлөөн Өрүөлэ Эдуард Еремеев муннугуттан мөккүөрү таһаарар кубик көтөн түстэ. Тобили хатылааһыны судьуйалар көрүөхтэрэ. Манна хас биирдии мөккүөрү таһаарар кубигы бырахтаххына биэстии мөһөөх наличканан хайаатар да биэриэхтээххин. Судейскай коллегияҕа онтукайын суох буоллаҕына эн хамнаныыгын камераҕа. хайа да балаһыанньаҕа көрбөттөр. Онон дьэ, быһаарыылаах хамнаныыны алта сөкүүндэ хаалан турдаҕына, кыайыыны сурунан путевка иһин киирсиилэрин салгыыр быраабы ылла Амма ааттааҕа Петр Васильев. Онтон хоту хоһууна бэрт кыһыылаахтык кыайтарда алта күндэ хаалан турдаҕына, ити хамсаныыга бэлэм буолбата. Дьэ, билигин хапсыһыылар салҕанан бараллар. Кыһыл муннуктан спорт маастара Дьокуускай дьоһуннааҕа Чурапчыттан тардыылаах Николай Захаров уонна кинини утары Серафим Яковлев Горнай. Ох, дьэ бу кэнниттэн кытаанах полуфинал буоларын күүтүллэр эбит. Николай Захаров кыһыл муннук көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара көҥүл тустууга Сахабыт сирин икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера уонна кини хапсаҕайга Иннокентий Халдеев, Владимир Андросов, Роман Сафандин улахан түһүлгэлэрин кыайа-хото сылдьыбыт. Балтараа нэдиэлэ анараа түөн нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар түһүлгэ Аар Дарханын аатын былдьаһыыга аатырбыт Прокопий Петров кэнниттэн иккис миэстэлээх утарылаһааччыта Горнай ааттааҕа Серафим Яковлев кыайбыт путевка иһин хамсаныыларын киирсиилэрин салгыыр. Бастакы кыайыы күөх муннуктан Горнай бөҕө Серафим Яковлевка бэрилиннэ. Серафим Яковлев оттон эмиэ кэнники сылларга хапсаҕайга күүскэ эбэн киирсэр. Уонна кини Горнай баһаарынай чааһын эппиэттээх үлэһитэ буолар. Оттон Николай Захаров билигин көҥүл тустууга күүскэ үлэлии-хамныы сылдьар бөҕөс буолар. 2 минута 4 секунда хаалла. Биир наал ахсаанынан Серафим Яковлев Горнайтан хапсыһыны кыайан иһэр. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Ахсаан нал биир. Хапсыһыбыт уларыйбат. Серафим Яковлев түһүлгэ ортотун эллээхтик ылан турар. Билигин спорт маастара Николай Захаров туох хайдах хамнаныылары оҥорорун кэтээн турар. Ньургустан Иванов, Егор Захаров, Оксе! Бу хамнаныыга Серафим Яковлев түһүлгэтэ тосхойдо уонна спорт маастарын Николай Захаровы төрт эргиир кэннэ күрэхтэһииттэн туоратан Манчаары Баһылай спартакиадатыгар быраабылыы иһин киирсэр киирсиилэрин салгыаҕа. Онтон билигин финал аҥара киирсии буолуоҕа. 75 киилэҕэ финалга Чурапчы чулуута Ньургустан Иванов таххан олорор. Кинини кытары кыһыл көмүс медали былдьаһыга быраабылыыга Петр Павлов уонна Егор Захаров таҕыстылар. Уйгу Иһирэ Уус Алдантан Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара Петр Павлов кинини утары Таатта талыыта күөх муннуктан республика 2021 сыллаах Аар Дархана Егор Захаров таҕыста. Дьэ да, кытаанах хабыр хапсыһыы буолан эрэр. Петр Павлов Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастарын Егор Захаров атахтаан көрдө. Егор Захаров олох тута быһаарсардыы таххыбыт. Бээтин өбүлээн оҥорор абыйдааһынын көрдүүр. Бастакы кыайыбаала күөх муннуктан спорт маастара Егор Захаровка бэрилиннэ. Петр Павлов көҥүл тустууга Николай Николаевич Тарскай аатынан чемпионат кыайыылааҕа уонна призера буолар. Хапсаҕайга Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтин кыайыылааҕа призера. Онтон кини утарылааччыта Таатта талыыта спорт маастара Егор Захаров Сахабыт сирин 2021 сыллаах 75 киилэлээхтэргэ дылы муҥутуур кыайыылааҕа, 2019 сыллаахха Аммаҕа сэттис норуоттар Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларын хапсаҕай түһүлгэтин муҥутуур кыайыылааҕа уонна балтараа нэдиэлэ анараа өттүгэр кини 75 киилэҕэ нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар 75 киилэҕэ тэҥнээҕин булбатаҕа. Финалга Тимур Николаевы баһыйа туппута. Мүнүүтэ биэһин сөкүндэ хаалла. Ахсаан уларыйбат. Тахсыы бэрт сытыытык саҕаланан баран билигин түһүлгэ ортотугар уолаттар захват былдьаһыытыгар тураллар. Бэйэ-бэйэлэрин күүтэллэр, кэтииллэр. Биэһин секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Петр Павлов, Егор Захаров киирсиилэригэр. Петр Павлов быһаарылаах хамнаныылары оҥороругар 35 секундалаах. Егор Захаров кыайыыга тириэрдэр баалын көмүскүүрүгэр 30 секундалаах дэрада. Хапсыһыбыт хамнаныылара билигин олус сытырхайыахтаахтар. Петр Павлов хонно-хоннуттан ылан Оксе! Көрөн кэбиһиҥ! Егор Захаров Сахабыт сирин 2021 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа бэйэтэ сөбүлээн оҥорор умса тардыытын оҥорон ыраас кыайыыны финалга таҕыста уонна дойдутугар ыытыллыахтаах 22 Манчаары оонньуутугар хайа да балаһыанньаҕа кыттар быраабы ылла. Финалга Ньургустан Иванову кыттарын көрсүөҕэ. Петр Павлов Б бөлөххө түһэн боруонса медалиһин киирсиилэри оҥортолуоҕа. Уйбаан Хаабынап биир нол ахсаанынан кыайтаран иһэр. Үс мүнүүтэ хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Олох быһаарылаах киирсии, уолаттар төбөлөрүн иһигэр туох-туох эргийэ көтө сылдьарын билбэппит. На кону путевка. Спартакиада игр Манчаары дьара атахтаһыы буолла. Опа, дьара уонна Уйбаан Савинов Кэбээйи Мукучутун аатырбыт хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ 85 киилэҕэ путевка хаһаайынынан таҕыста уонна олус хатыламмат хамнаныыны көрдөрдө. Атахтатан баран бэрт холкутук бэйэтин быһаарыныылаах хамнаныытын оҥорор. Бу уолаттар алтыс путевка иһин киирсэллэр. Кыайбыт Манчаары Баһылай спартакиадатыгар кыттар быраабы ылыаҕа. Артур Говоров 21 сыллаах Манчаары спартакиадатын ыччаттарга үрүҥ көмүс призера, онтон Егор Герасимов, Виктор Михайлов бирииһин призера эдэрдэргэ. Ону таһынан Егор Герасимов быйыл дойдутугар ыытыллыбыт Николай Николаевич Тарскай бирииһин 86 киилэлээхтэргэ боруонса призера уонна Егор ММА көрүҥҥэ эмиэ олус дьаныардаахтык дьарыктанан киирсэр. Дьэ, көрөбүт, хайалара кыайан хотон Манчаары Баһылай спартакиадатыгар кыттар быраабы ылар эбитий? Артур Говоровту, Егор Герасимовту саала иһигэр хаһыыһыы үксүү түстэ. Киирсибит тыҥааһына олус үрдүк. Бастакы кыайыы кыһыл муннуктан Артур Говоровка бэрилиннэ. 2 мүнүүтэ 4-5 секунда хаалан турар. Артур Говоров эрэллээхтик, олох итэҕэтиилээхтик түһүлгэ ортотун ылан турар. Ол гынан баран Егор Герасимов хамсаныы оҥороругар бириэмэ баһаам. 2 мүнүүтэ баар. Хапсыһыы аҥара бүттэ. Дьоллоох Дьокуускайтан киирсэр Уйгу Иһирэ Уус Алдантан төрүттээх Артур Говоров биир наал ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Сунтаар бөҕөһө Егор Герасимов баһарлаах хамнаныылары оҥороругар балтараа мүнүүтэлээх. Нээрэ Егор Герасимов түһүлгэ кытыытыгар ыган аҕалла. Төрдөн тоҕус секунда хаалан турар. Дьэ да. Манна уолатта уһулларсаллара буолуо. Егор Герасимов мутса тардар, Артур Говоров хамнаныыларга бэлэм. Түһүлгэ ортотугар киирдилэр. 35 секунда хаалла. Дьэ, киһи элбэх өйүгү этиэн баҕарбат. Егор Герасимов буолбутун ыһыктыбата уонна хамнаныытын тиһэҕэр дылы тириэрдэн олоҥхо дойдута Сунтаар улууһугар 85 килэлээх бөҕөстөргө путевка хаһаайынынан таҕыста уонна Манчаары Баһылай спартакиадатыгар Егор Герасимов хапсыһыыларын көрөр буоллубут. Финал аҥара хапсыһыы. Сергей Шарин хоту орто Халыматтан финалга таххан олорор Хаҥалас хапсаҕайын Иннокентий Андреевич Халдеев бирииһин призера. Спорт маастара буоларга икки дьоһуннаах бааллаах сылдьар бөҕөс. Онтон кинини кытта финалга таххан кыһыл көмүһү былдьаһарга Ньурбаттан Аян Петров, Бүлүүттэн Юрий Сергин киирсэллэр. Иккиэн республика араас сылларга призердара. Аян Петров республика үрүҥ көмүс уонна боруонса призера, онтон Юрий Сергин республика 2018 сыллаах үрүҥ көмүс призера. 75 килэлээхтэргэ иккиэн спорт маастардара Айаан Бүдүрөп аан дойду хапсаҕайга түһүлгэтэ Бишкеккэ ыытыллыбытыгар 15 киилэҕэ боруонса призер үрдүк аатын ылбыта. Роман Николаев, Константин Власов кэннилэриттэн. Юрий Сергин өр сылларга тохтоон баран дьэ Манчаары ыһылыгар төннөн кэлэн 15 киилэҕэ олус тахсыылаах киирсиилэри көрдөртүү сылдьар. Бастакы кыайыы баала Ньурба Ньургуна Айаан Петровка бэрилиннэ. Оо, дара Юрий Сергей атахтаата. Мантан туох хайдах хамнаныы буоларын көрүөххэ. Айаан Петров атахтатан бара олус үчүгэйдик киирсэр. Онуттан Юрий Сергин барытын билэр. Кыайбыт Сергей Шариннын финалга көрсүһэр. Икки аҥаар мүнүүтэ хаалла. Юрий Сергин атахтаан турбута номнуо 30 секунда ааста. Дьэ да Айаан Петров олох холкутук турар, атахтатан баран Юрий Сергин ааттаах уоллаах улахан маастар Манчаары Баһылай спартакиадатын сүрбэ спартакиадатын кыттыылааҕа. Хайдах хамнаныылары көрөбүт. 2 мүнүүтэ хаалла. Дьэ Айаан Петров атаҕын куоттарда уонна ахсаан биир-бииргэ буолла. Спорт маастара Бүлүү тоҕуһуттан Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө Юрий Сергин ахсааны биир-бииргэ тэҥнээтэ. Ахсаан биир-бииргэ бүтэһик бааларбытынан республика үрүҥ көмүс призера Юрий Сергин хапсайыны кыайан иһэр. Мүнүүтэ төрдөн сөкүндэ хаалла. 85 киилэҕэ путевка хаһаайыннара бары билиннилэр. Алта бөҕөс, алтыс путевканы Егор Герасимов Сунтаартан ылла. Сергей Шарин, Аян Петров, Юрий Сергин, Александр Захаров Дьокуускай. Ибба Хабынап Кэбээйи, Егор Герасимов Сунтар ыллылар. Алта путевканы дьэ билигин мэдээл иһин киирсиилэр. Бу уолаттар кыайтарбыттара Б бөлөххө түһэн, төрт буолан хаалыыларыгар боруонса мэдээл иһин киирсиигэ түһүөҕэ, кыайбыт Сергей Шаринныын финаллыаҕа. 34 секунда хаалла. Айаан Петров бэйэтин хамнаныыларын көрдүүр, хоннох анныттан үллэстии буолла. Мантан дьэ араас хамнаныы барыта үөскээн таххыан сөп. Юрий Сергей илиитин холбоото. Айаан мантан бырахсан көрүөн наада. Юрий барытыгар бэлэм турар. Юрий Сергей мантан өттүк албаһын оҥорооччу. Холбуу сылдьан, ол гынан мантан билин кыайан иһэр киһи быһыытынан ханна даҕаны ыксаабат буолуохтаах. 5 секунда хаалла. Дьэрэ Айаан Петров бырахсар. Оксе! Уонна кыайын этиэн. Сергей Шарины кытары финалга дахан кыһыл көмүс медали былдьаар быраабы ылла. Бүлүү бүтүрүйбэт бөҕө спорт маастара Юрий Сергин. Ки көҥүл тустуу маастардара путевка иһин киирсилэригэр таҕыстылар. Уолаттар тоҕус буолан хаала сылдьаллар. Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастарын бу соторутааҕыта ылбыт буруолу сылдьар маастар Амма ааттаах Алексей Ефимов уонна күөх муннуктан республика Үрүҥ көмүс призерун үрдүк аатын ылбыт Уус Маайаттан Николай Алексеев. Владимир Федоров финалга таххан олорон Ньурба Ньургуна. Кинини кытары финалга таххан хапсыһарга быраабылыга киирсиэхтэрэ Софрон Софронов, Анатолий Сивцев уонна дьэ билигин Б бөлөххө алта буолан хаала сылдьалларыгар үс кыайбыт бөҕөс. Үс бүтэһик путевка иһин быһаарсаллар. Дьэр Алексей Ефимов бырахтаата уонна Уус Майааттаҕа республика үрүҥ көмүс призерын үрдүк аатын ыла сылдьыбыт көҥүл тустуу Российскай Федерация спордун маастара Николай Алексеев Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньуутугар кыттар быраабы ылла. Кыайбыт Владимир Федоровы кытары финалга киирсиэҕэ. Кыайтарбыт Манчаары путевкатын сиэбигэр уктар уонна боруонса медаль иһин төрт буолан хаалыыларыгар Б бөлөххө киирсиэҕэ. 30 секунда ааста, Сафрон Сафронов түһүлгэ ортотун эрэллээхтик ылан турар. Бастакы кыайыы баала Сафрон Сафроновка бэрилиннэ. Ахсаан 0-1. Анатолий Сивцев таҥыр тустууга спорт маастарыгар кандидат, хапсаҕайдаан тустууга Саха эрин спордун маастара, Сафрон Сафронов көҥүл тустууга спорт маастара, хапсаҕайга эмиэ спорт маастара. Онон кэккээн ааттаах-суоллаах бөҕөстөр киирсэллэр. 2 мүнүүтэ 35 секунда хаалла хапсаһыы түмүктэнэрэ. Ахсаан 0-1. Анатолий Сивцев Сафрон Сафроновка 0-1 ахсааннаах хабырыттаран иһэр. Анатолий Сивцев хапсаҕайга Николай Давыдов, Геннадий Попов, Иннокентий Халдеев, Госкомобеспечение курдук улахан түһүлгэлэр кыайыылаахтара. Ону таһынан Оо, хада! Бу ханнаныы буолла. Оттон Сафрон Сафронов улахан түһүлгэлэри барытын кыайа-хото сылдьыбыт бөҕөспүт Хаҥалас хапсаҕайын призера. Эҥсиэли хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера Роман Иванович Сыбандин түһүлгэтин кыайыылааҕа. Дьэ атахтааһын буолла. Сафрон Сафронов атахтаата, Анатолий Сивцев көмүскэнэр, мүнүүтэ 25 секунда хаалан турар. Ок да Анатолий атаҕынан эрийэтибэр уонна атаҕын куоттарда. Хапсайбыт сытырхайда ахсаан 0-1. Анатолий Сивцев 1-0 ахсаанна кыайтаран иһэр. Ара Сафрон атахтаан баран түгэни мүччү тутта. Уолаттар икки республика чемпионатыгар 95 килэ киирсибиттэрэ. Ол эрэн да хомолтолоохтук үс эргиир кэннэ күрэхтэһииттэн туораабыттара. Оннуттан номнуо кэлэннэр ситиһэннэр Эҥсиэли хапсаҕайыгар Манчаары Баһылай спартакиадатын хамаандаларыгар кыттар бырааба хааллылар. Ох, хада манна эчэйии буолла. Сыабыт салҕанар буолла. Төрдөн 5 секунда хаалан турар. Ахсаан 0-1 күөх. Анатолий Сивцев! Көрөн кэбиһиҥ даҕатар! Хайдах курдук кылбар кыайыны этистэй! Россия хакайры спордун маастарын Сафрон Сафроновы тирэҕин мүччү туттаран ыраас кыайыны этиһэн Владимир Федоровтыын финалга таххан кыһыл көмүһү былдьаһар быраабылла Чурапчы чулуута Анатолий Сивцев. Дьэ да, абытай дьэ. Бу уолаттар иккиэн Манчаары Баһылай спартакиадатыгар кыттар быраабылан сылдьаллар. Бу бөлөххө төрдүөлэр финалга Эрчим Максимов. таххан олорор. Кыһыл муннуктан Анаабыртан Павел Попов, республика эдэрдэрин призера, күөх муннуктан Бүлүү бүтүрүппэт бөҕөһө Александр Алексеев, Саха сирин атах оонньуутугар спордун маастара. Александр Ларионов Амматтан, Эрчим Максимов Горнайтан финалга таххан олороллор. Бу уолаттар номнуо кыттар быраабылан сылдьаллар Манчаары спартакиадатыгар. Бэҕэһээ күн Александр Алексеев манна Айыллан Иванов диэн Дьокуускай бөҕөһүн өрөстөрөн таххан баран атахтаан олус кэрэхсэбиллээх кыайыыны түспүтэ. Ол хамнаныыны дьэ билигин биһиги Александртан күүтэбит. Биир наал ахсаанынан Анаабыр ааттааҕа Павел Попов хапсыһыыны кыайан иһэр. Республика эдэрдэрин призера Виктор Михайлов түһүлгэтин кыайыылааҕа призера. Өр сылларга тохтоон баран дьэ Манчаары баала спартакиадата Тааттаҕа ыытылларын истэн баран дьарыгын күүскэ саҕалаан номнуо путевканы кыттар быраабы ылан сылдьар. Мүнүүтэ 35 секунда хаалла. Павел Попов Анаабыр ааттаах хапсыһыыны кыайан иһэр. Бүлүү бөҕөһө Александр Алексеев да билигин эрэккэс хамнаныыны хамнанарын биһиги күүтэн кэтэһэн олоробут. Төрдөн секунда хаалла. Ахсаан 1-0. Павел Попов хоту хоһуунаан аабыр ааттаах хапсыһыыны кыайан иһэр. Александр да билигин ойон таххан Көрөн кэбиһин доҕоттор! Александр Алексеев! Олох сүнньүөр көрдөрөн маан хайдах курдук кылбар табины көрдөрдө. Саха сирин атах оонньуутугар спордун маастара боруонса медали былдьаһар быраабы ылла. 11 бөҕөстөн Манчаары Баһылай спартакиадатыгар путевкалаах. Ону таһынан кини боруонса медали Дьулустан Попов уонна Валентин Горохов кыайылаан кытта былдьаһыаҕа. Дьэ доҕоттор, түһүлгэҕэ 60 киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэр Афанасий Пантилов, Уус Алдан, Андрей Иннокентьев Ньурба таҕыстылар. Дьэ да, кытаанах хапсыһыы буолара буолла. Андрей Иннокентьев көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга спорт маастара Афанасий Ох, Афанасий Пантилов спорт маастара Уйгу Өрө Уус Алдантан ити хамнаныыларга бэлэм буолан биэрдэ. Дьэ да өр сыллаах тохтобул кэнниттэн убайдар түһүлгэҕэ атахханнар киирсэ сылдьаллар. Атахтааһын буолаарыҥна, онно ханныттан оххон. Хайалара кыайан боруонса медалиһын киирсиилэрин салгыырын көрүөхпүт. Андрей Иннокентьев хонно ханныттан хамнаныылары көрдөтөлүүр. Афанасий Пантилов ити хамнаныыларга барытыгар бэлэмнэр. Мүнүүтэ төрдөн сөкүндэ хаалла. Ахсаан 1-0. Кыһыл муннукта Афанасий Пантилов хапсыһыыны кыайан иһэр. Ыраахтан атахха ыстанан көрдө. Оогдара Андрей Иннокентьев умса тардан көрөр. Онно ханнын үллэстиититтэн мантан да бырахсыытаххара буолуо. Мүнүүтэ 10 сөкүндэ хаалла. Октарда. Ороккубула! Уонна Раска Энедеста Ньурба Ньургуна Россия хайры спордун маастара Андрей Иннокентьев уонна боруонса медалиһын киирсилэрин салгыга. Афанасий Пантилов номну Манчаары Баһылай спартакиадатыгар кыттар бырааба ыла сылдьар. Василий Осипов атахтыыр уонна салгыы посадка албаһын туһанан боруонса медали Ньурба Ньургуна Андрей Иннокентьевтыын былдьаһар быраабылла Бүлүү бүтүрүйбэт бөҕө Василий Осипов. Да-да, кеданан кэлэн убай абытай хамнаныылары көрдөртөөтө. 70 киилэлээх бэтэрээннэр Ахсаан биир наалка муннуктан Георгий Гуринов миирнэй. Опа! Дьарда! Абытай тэбии буолла. Хото хоһууна тэбэн баран күлэн кэбистэ. Стан Прокопьев 87 буолуохтаах сыспат буоллахпа. Дьэ давайдар. Каратык бокса ММА даҕаны элеменнэрин туттан ылаллар. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Биэһин сөкүндэ хаалла. Дьэрэ Георгий Гуриновы түөлгэ таһыгар үтэн таһаарда уонна ахсааны биир-бииргэ тэҥнээн хоту хоһууна хапсыһыгар ники таҕыста орто халыма бөҕөһө. 13 буолан саҕалаабыттарыгар бу бөлөх Оба! Георгий Гуринов! Алмаастаах миэннэйтэн ручка диэн албаһы илииттэн эрийэн ардыыны табыгастаахтык туһанан ыраас кыайыыны ситиһэн Манчаары Баһылай спартакиадатыгар кыттар былаабы ылла. Георгий Гуринов 70 килэлээх ытыктабыллаах ветераннар. Кэрэ Василий Максимов ыган түһүлгэ таһыгар аҕалла. Николай Верховцев биир баалы үйтэрдэ. Ахсаан биир иккигэ күөх муннуктан Амматтан. Василий Максимов хапсыыга инники таҕыста. Николай Верховцев да билигин путевка иһин баһаарылаах хамнаныылары оҥортолуон наада. Бэһис путевка иһин киирсии. Алта путевкаттан. 10 секунда хаалла. Хаһыы ыксаата. Путевка аҥаар атаҕынан Амма диэки үктэнэн турар. Уонна икки бииргэ ахсаанынан кыайыны иһитиһэн Василий Максимов 70 киилэҕэ бэһис путевка хаһаайынан таҕыста. Дьэ доҕоттор, 80 киилэлээхтэргэ аҕыс буолан хаала сылдьаллар кыайбыт Манчаары Баһылай спартакиадатыгар путевканы ылыаҕа Кыһыл муннуктан хапсаҕайга спорт маастара Таастаах Дьааҥыттан спорт маастара Николай Рожин күөх муннуктан Эдьигээн эрдьигэнэ көҥүл тустууга Россия спордун маастара Эдьигээн Баахынайын аҕа баһылыга Николай Антонов киирсэллэр. Николай Рожин 2010 сыллаах Сахабыт сирин муҥутуур кыайыылааҕа. Онтон Николай Антонов Чурапчы тустууга кыһатын толору ааспыт Российскай Федерация спордун маастара буола үүнэн билигин төрөөбүт улааппыт Баахынайын салайан олорор спорт маастара күөх муннуктан Николай Антонов Эдьигээн киирсэллэр. Бастакы кыайыылааҕа Николай Антоновка бэрилиннэ. Икки хоту хоһуттара киирсэллэр. Кыайбыт хайдах да балаһыанньаҕа Манчаары Баалын спартакиадатыгар хамаандатыгар бал путевка аҕалыаҕа. Биир нол ахсаанынан көҥүл тустуу маастара Николай Антонов хапсыһыны кыайан иһэр. Опа! Дьэ Николай Антонов эрийэ тардан көрдө илиитинэн. Онно ханнан үллэстиитэ. Оксе! Дьэрэ! Таастаах дьааҥыттан Николай Рожен кыайыны хорунна уонна сүүрбэккис Манчаары спартакиадатыгар кыттар быраабы 100% ылла. Таастаах дьааҥыга путевканы аҕалла. Михаил Слепцов ыган түһүлгэ таһыгар таһааран ахсааны биир-бииргэ тэҥнээтэ. Манчаары Баһылай спартакиадатыгар алтыс путевканы аҕалыахтаах хамаандатыгар Кыайтарбыт Манчаары Баһылай спартакиадатыттан мэлийэр уонна хамаандатыгар путевка аҕалбат. Аҕыс буолан хаала сылдьыыларыгар. Төрдүн сөкүндэ хаалла. Ахсаан биир-бииргэ күөх муннуктан Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара Иннокентий Андреевич Халдеев 2025 сыллаах түһүлгэтин боруонса призера Михаил Слепцов хапсыһыны кыайан иһэр. Спорт маастара хапсаҕайга Мэҥэ Хаҥаластан Петр Барашков биир-бииргэ ахсаанынан хабырыттаран иһэр. Бэс секунда хаалла. Уонна биир-бииргэ ахсаанынан кыайыны иһитиэн Уус Алдан командатыгар 80 киилэлээх бөҕөстөргө путевканы аҕалла Михаил Слепцов, көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара. Дьэ, 95 киилэҕэ номнуо путевканы ыла сылдьар бөҕөстөр Дмитрий Шадрин орто халыма, Михаил Неустроев Амма киирсэллэр. Киэн Россия Саха сирин спордун маастардара орто халыматтан көҥүл тустууга сэттэ төгүллээх республика чемпиона хапсаҕайга хатыламмат хамнаныылардаах Дмитрий Шадрин. Күөх муннуктан Амма ааттааҕы өр сыллаах тохтобул кэнниттэн ветераннар кэккэлэригэр дьэ тахсан 95 киилэҕэ Амматыгар путевканы аҕалбыт Россия Саха спордун маастара Михаил Неустроев. Мүнүүтэ 4-5 секунда хаалла. Ахсаан 1-0. Россия Саха спордун маастара Дмитрий Шадрин хапсыһыны кыайан иһэр. 90 киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэр. Ок, дара Михаил Неустроев тэбэн көрөр. Кыайбыт Дьокуускай дьоһуннааҕа Дмитрий Павловтыын кыһыл боруонса медали былдьаһыаҕа. Опа, уонна Дмитрий Шадрин ыраастык кыайан Дмитрий Павловы кытта боруонса медали былдьаһар быраабы ылла. Алта путевкаҕа сэттэ буолан хаала сылдьаллар. Томпо Боотура, Чакыр Таас хапсаҕайын кыайыылааҕа призера Владимир Андросов бирииһин призера Юрий Васильев бирииһин чемпиона призера Дьулус Неустроев кыһыл муннук, күөх муннукта республика эдэрдэрин 2024 сыллаах түһүлгэтин 85 киилэлээхтэргэ кыайыылааҕа Савелий Иванович Оконешков бирииһин кыайыылааҕа Айтал Громов күөх муннук киирсэллэр. Күөх муннуктан Айтал Громов хапсыһыны кыайан иһэр. Айтал Громов Роман Михайлович Дмитриев түһүлгэтин боруонса призера буола сылдьыбыта 61 киилэҕэ. Сэттэ буолан хаала сылдьыыларыгар алтыс путевканы былдьаһыы. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Опа, дьарараахтан атахтаһыы буолан эрэр, хапсыһыбыт сытыырхайан эрэр. Ыаллыы сытар Өймөкөөн уонна Томпо улууһун хапсаҕайдьыттара киирсэ сылдьаллар. Оба! Дьулус Неустроев! Олох үчүгэй хамнаныыны көрдөрдө. Уонна алта путевкаларыттан алтыс путевка хаһаайына буолла Томпо Боотура Дьулус Неустроев. Дьэ да, абытай тэбии буолла. Айтал Громов олус кыһыылаахтык сэттис киһинэн күрэхтэһииттэн туораата. Дьэрэ түһүлгэҕэ Петр Васильев Амма, Петр Павлов Уус Алдан киирдилэр. Кыайбыт аныгыскы эргииргэ секретариат ааҕыытынан сынньаныахтаахтар. Бастакы кыайыы баала кыһыл муннуттан киирсэр Амма ааттааҕа Петр Васильевка бэрилиннэ. Серафим Яковлев Горнайтан номнуо боруонса мэдээлиһин иһин киирсиилэргэ быраап ылыыга бэһис эргииргэ сынньанан олорор. Манчаары Баһылай спартакиадатыгар кыттар быраабылан олорор. Оттон бу икки уолаттар иккиэн номнуо Манчаары Баһылай спартакиадатыгар төрдүс, бэһис путевканы ыла сылдьар уолаттар. Эрэ Петр Павлов оргууй аҕай ыган аҕалла түһүлгэ таһын диэки. Уонна ахсааны биир-бииргэ тэннээн хапсыһыыга инники таҕыста. 2 мүнүүтэ 14 секунда хаалла. Бүтэһик мүнүүтэ барда хапсыһыыга ахсаан биир-бииргэ. Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара көҥүл тустууга Николай Николаевич Тарскай аатынан республика чемпионатын кыайыылааҕа призера Саха сирин спортивнай оонньууларын призера Петр Павлов хапсыһыыны кыайан иһэр. Кини хапсаҕайга Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтин призера буолар. 35 секунда хаалла. Сүүрбэ секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Петр Васильев биир-биир ахсааннаах хабырыттаран иһэр. Онон дьэ баһаарынылаах хамнаныыларын оруон наада мааҕын төрдүс эргиирин алта секунда хаалан турдаҕына кыайбыта. Онон дьэ Петр Павлов курдук улахан маастары хайдах хамсатарын көрүөххэ алта күндэ хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Уонна биир-бииргэ ахсаанынан баалынан кыайыыны иһитиэн боруонса медали былдьаһар быраабылла Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара, республика чемпиона призера Петр Павлов. Бу уолаттар номнуо путевкалаах сылдьаллар, хайа да балаһыанньаҕа очко ойун аахсыыта буолбат. Дьокуускайтан Александр Захаров, Кэбээйиттэн республикатааҕы турнирдар призердара Уйбаан Хаабынап кыайбыт боруонса мэдээли былдьаһыыга таххыга уонна Егор Герасимов Айаан Петров кыайыылаан кытта 15 киилэҕэ быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайын боруонсатын былдьаһыаҕа. Оттон манна сэттэ буолан хаалыыларыгар биир эргииргэ туораабыт сэттис уонна алтыс бөҕөс Очко аахсыытын көрөллөр эбит, путевка былдьаһыытыгар, онон дьэ секретариакка ааҕы буола турар. Ол кэмҥэ Уйбаан Хаабына утары тахтаан көрдө. Александр Захаров тута бырахсыыга киирэр. Күүс-уох өттүнэн олох баһыйа тутар. Биир ноол ахсаанынан баалынан баһыйа тутан иһэр. Юрий Сергин уонна Сергей Шарин 85 киилэҕэ номнуо финалга таххан олороллор. Дьэ да Александр Захаров Взрывной күүһүн ырык эбит. Олус түргэнник кииртэлиир. Дьэ, туораххын атахтаан көрөр. Оба! Иван Савинов Кэбээйи хайдах курдук кылбар хамнаныыны көрдөрөн боруонса мэдээлин иһин былдьаһарга быраап ылла. Уйбаан Хаабынап Кэбээйи мукучута. Кини номнуо Манчаарыга кыттар быраабы ылан сылдьар уонна билигин боруонса мэдээлин иһин былдьаһар быраабы ылла. Олох оһуобай тэбиини көрдөрдө. Ыгы Эҥсиэли хапсаҕайын сүүмэрдиир күрэҕин боруонса медалын былдьаһыыга ким тахсарын быһаарса таҕыстылар. Олоҥхо дойдута Сунтаартан Егор Герасимов уонна Күөх Ньурбаттан Саха сиригэр саамай элбэх муҥутуур кыайыылааҕы иитэн таһаарбыт Күөх Ньурба сириттэн-уотуттан Айаан Петров. Егор Герасимов Николай Николаевич Тарскай аатынан көҥүл тустуу чемпионатын 86 киилэлээхтэр 2 тыһыынча 25 сыллаах түһүлгэтин боруонса призера, онтон Аян Петров аан дойду Бишкеккэ ыытыллыбыт түһүлгэтин боруонса призера, Роман Николаев, Константин Власов кэннилэриттэн, ону таһынан Аян Петров республика үс төгүллээх призера. Үс мүнүүтэ хаалла, биир ноол ахсаанынан хапсаҕайга спорт маастара Күөх Ньурбаттан Аян Петров хапсыаны кыайан иһэр. Мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Егор Герасимов Айаан Петров киирсиилэригэр ыаллыы сытар Сунтаар дойдута уонна Ньурба дойдутун бөҕөстөрө. Опа! Көрөн кэбиһиҥ доҕоттоор! Егор Герасимов олох үчүгэй кэрэхсэбиллээх хамнаныыны көрдөрөн ыраас кыайыыны ситиһэн боруонса медали былдьаһар быраабы ылла. Николай Стрельдин көмүскэнэр. Кыайбыт боруонса медали былдьаһар уонна ыраас кыайыыны диэн көҥүл тустуу спордун маастара Василий Максимов Амматтан боруонса медали былдьаһар быраабы ылла. 57 киилэҕэ Б бөлөххө үс буолан хаала сылдьаллар. Валерий Андросов уонна Николай Захаров финалга таххан олороллор. Бу уолаттар кыайбыттара Алексей Канаевы кытта боруонса медали былдьаһыаҕа. Номнуо Манчаары оонньуутугар кыттар быраабы ылан сылдьаллар. 22 уол саҕалаабытыгар 57 киилэ. Алмаастаах миэннэттэн Никита Андреев, Күөх Муннуктан Уйгу Һирэ Уус Алдантан Иван Степанов. Бу уолаттары Өймөкөөн Өрүөлэ Алексей Канаев күүтэн олорор. Финалга Намтан Николай Захаров, Усуйаанаттан Валерий Андросов таххан олороллор. 22 бөҕөс саҕалаабыт 57 киилэ ыйааһыннаахтара. Алтыс путевканы бу ыйааһыҥҥа Хаҥаластан Максим Заморщиков ылан олорор. 57 киилэ алтыс путевката Хаҥаласка Максим Заморщиков аҕалла. Опа! Дьара переводтааһын буолла. Уонна Иван Степанов ырас кыайыны этиһэн Алексей Канаевы кытта боруонса медали былдьаһар быраабылла. Онтон Никита Андреев алмаастаах Миннэттэн бэһис миэстэлэнэн Манчаары оонньуутугар Мирнэ хамаандатыгар кыттар быраабы биэрэр путевканы аҕалла. Ус бөҕөс саҕалаабытыгар Б бөлөххө үс буолан хаала сылдьаллар. Уйгу Һирэ Уус Алдантан Россия спордун маастара Петр Павлов боруонса медали былдьаһыыга күүтэн олорор. Онтон кинини кытары боруонсаны былдьаһарга быраап ылыыга Горнайтан Кыһыл муннуктан Серафим Яковлев, Күөх муннуктан Томпо улууһуттан Дьулус Неустроев. Бу ыйааһыҥҥа алтыс путевканы Өймөкөөн өрүлэ Айтал Громов ылла. Онтон бу икки түһүлгэ ортотугар киирсэ сылдьар уолаттар хайа да балаһыанньаҕа Горнай уонна Томпо хамаандатыгар кыттар быраабы биэрэр путевканы аҕалан сылдьаллар. Нара киирсии халҕанан барар, биир нал ахсаанынан Серафим Яковлев Горнайтан хапсыһыыны кыайан иһэр. Дьулус Неустроев Айтал Громова баргииринньинэ тэбэн суулларан кыайбыта. Икки аҥаар мүнүүтэ хаалла, ахсаан 1-0. Горнай бөҕөһө Серафим Яковлев хапсыһыыны кыайан иһэр. Мүнүүтэ сүүрбэ күндэ хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ Серафим Яковлев хапсыһыыны 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Дьулус билигин лаппыйан-лаппыйан ман тэбиитин көрдүүр буолуохтаах, эбэтэр хонно ханныттан оххон атахтаталааччы. Ол гынан баран дьэ Серафим Яковлев быһыыта-таһаата илиитэ-атаҕа уһуннан киниэхэ удобнайа суох буолуон сөп. Сүүрбэ күндэ хаалла дьэр атахтааһын буолла. Туораххон атахтаан көрөр Дьулус. Тохтоһуох. 15 секунда хаалла. Дьулус бириэмэ диэки көрдө, оннуттан билигин бырахсыыны көрдүүр. 5 секунда хаалла. Үс, икки, Биир уонна биир нал ахсаанынан кыайан иһитиэн Серафим Яковлев Горнайтан Петр Павловы кытары 75 кило 19 бөҕөс саҕалаабытыгар боруонса медали былдьаһар быраабы ыллылар. Онтон Дьулус Неустроев бэһис миэстэлэннэ уонна Томпо хамаандатыгар 75 килоҕа Манчаары Баһылай спартакиадатыгар кыттар путевканы аҕалла. Боруонса медали былдьаһыылар саҕаланан эрэллэр. Андрей Иннокентьев. Николай Гаврильевич кэпсээнэ буолла. Кэпсии туран бэҕэр киирсиэх курдуккун да. Ветераннарга номнуо да хамаһыдаамлар. Аа, дигинен быйыл бар кыттыктар этим. Жарык окуон кыттыбадым. Көрүн, сотору кэминэн түһүлгэ Николай Бустина. Туоҥҥа шанс эбит. Иитит бары. Иитит. Кэтээбит. Эһиилги сезону көрөбүт да. Томпаа Юрий Гаврильевич Васильев бирииһи тахантовна. Да, да, да. Күүтүн, күүтүн да оттор. Айранга бардын да. Күүтэллэр билиэн. Тустуу эҥээрээччилэр, хапсаа эҥээрээччилэр явно күүтэллэр. Сахарина эҥкисен Древне ыраах древне ыһыктарыгар хаалыхынаада. Онтон онтон Уже бэйэтэ былааннаах сылдьар эбит явно. Тагытаат. Аммала путевкаларын илдьэ бардылар. Хас путевка бар Афанасий? Амматтан блин түрдү ыллыбыт. Онно аска Петр Васильевич эмиэ түрдү буппут. Аҕыс уопсайа. Уопсайа хас путевкаттан дьэ оҕолоргутун ааҕан өссө элбэҕэ буолуо да? Оҕолорго алта путевкаттан үһү ылбыппыт. 11 11 туохтаах 16 яата 11 баар. Дьэ, онно хайдах хапсыһыылар аастыларый, уолаттар хайдах хапсыһыылары көрдөрдүлэрий? Тэйин туох баардарынан бары киирсэ атаатылар. Хортуга кыра тиийбэтэ аны. Хапсаайта хапсаай булаата. Оннук булаа дьэ. Оното билигин хапсаҕайга сүрүннээн эн тренерынан ананан да? А, мин основном тустууга жокома билин хапсаҕайга петнестээх оҥбуттар команда туруран кытта сылдьабыт. Да, том Манчаары спартакиадатыгар Тааттаҕа көрсүөхпүт. Команда ситиилээхтик кыттыбытынан эҕэрдэ. Махтал. Айа. Дьэ доҕоттор, эҕэрдэ буолуохтун билигин оттон бу Эҥсиэли хапсаҕайа Манчаары оонньуутугар сүүмэрдиир күрэхпит 60 киилэлээх бэтэрээннэрэ боруонсаны былдьаһан эрэллэр, онтон утуу-субуу ыйааһыннар тахханна былдьаһыахтара аһытыы хапсыылары биһиннин көрүҥ. Дьэ доҕоттор, түһүлгэҕэ 60 киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэр бочуоттаах үһүс миэстэни былдьаһыылара Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө Василий Осипов кыһыл муннук, Ньурба Ньургуна Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара Андрей Иннокентьев күөх муннук кыайбыт быйылгы түһүлгэ боруонса мэдээлин кэтиэҕэ. Онтон бу уолаттар номнуо Манчаары Баһылай спартакиадатыгар путевканы ылан сылдьаллар. Финалга Иван Друзьянов, Максим Колесов таххан олороллор. Бастакы кыайыы баала кыһыл муннуктан Василий Осиповка бэрилиннэ. Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө, Саха сирин спордун маастара. Икки мүнүүтэ хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Василий Осипов хапсыһыы саҕаланыаҕыттан хапсыһыы тэтимин олус сытыытык биэрэ сылдьар. Кыайыы хамсаныылары, сытыы хамнаныылары көрдөтөлүүр. Онтон кинини Ньурба Ньургуна Андрей Иннокентьев олох күүтэн кэтэһэн турар түгэни Мүнүүтэ 35 секунда хаалла. Дьэ, хайалара кыайан. Николай Иннокентьевич Румянцев Сахабыт сирин хапсаҕайын федерациятын президенин төрүттээбит түһүлгэтэ. Эҥсиэли хапсаҕайын быйылгы 2025 сыллаах 60 килэ бэтэрээннэрин бочуоттаах үс миэстэтин буоларын быһаарсыы. Олус түргэн хамнаныылар 60 килэлээх Ытыктабыллаах бэтэрээннэр диэх курдук, көрүөх бэтэрээ өттүгэр олус элбэх хамнаныыны оҥорон ылаллар. Бэһэн бэс секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Кыһыл муннуктан Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө хапсаҕайга хахайын спордун маастара Василий Осипов хапсыһыыны кыайан иһэр. Дьэрэ Андрей Иннокентьев хамсаныы оҥорон көрөр. Ол гынан баран ити хамнаныыларга барытыгар Василий Осипов бэлэм буолан турар. Биир балл Андрей Иннокентьевка ахсаан биир-бииргэ тэннэстэ. 37 секунда хаалан турдаҕына Андрей Иннокентьев хапсыһыыга инники таҕыста. Дьэ да олус ыраахтан атаххастанан көрөр Василий Осипов. 20 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Дьэ Василий Осиповыгар Андрей Иннокентьев көмүскэнэр. 13 секунда хаалла. Көөргө таһын диэки күүскэгэр. 5 секунда хаалла. Уонна биир бииргэ ахсаанынан кыайан иһитиэн боруонса медаль үһүс миэстэлээҕэ буолла. Ньурба Ньургуна көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Андрей Иннокентьев. Онтон Василий Осипов Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө Бүлүү хамаандатыгар олус наадалаах путевканы хамаандатыгар аҕалла. Дьэ түһүлгэҕэ 70 киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэр. Алмаастаах минниттэн кыһыл муннуктан Георгий Горинов, күөх муннуктан Сардааналаах кытыллардаах Кыыс Амма ытык сириттэн Василий Максимов. Көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, ону таһынан Василий Дмитриевич Максимов. Дмитрий Максимов төрөппүт уола буолар, сахалартан аан маҥнайгынан классическай тустууга, ол эбэтэр билиҥҥитэ этиллэринэн Греко-римскэй тустууга сахалартан СССР спордун маастарын маннайгы киһинэн толорбут ытыктабыллаах Дмитрий Максимов төрөппүт уола Василий Максимов күөх муннуктан Амматын көмүскүүр. Амма Өнньүөһүттэн. Ахсаан 1-0 Амма Өнньүөһүттэн Василий Максимов хапсыһыыга 1-0 ахсаанынан инники таҕыста. Уолаттар номнуо Манчаары Баһылай спартакиадатыгар кыттар быраабы ылан сылдьаллар. Финалга Иван Барбасытов Таатта, Петр Осипов Ньурба финалга таххан олороллор Саха сирин спордун маастардара. Боруонса медаль үһүс бочуоттаах миэстэ былдьаһыыта. Эҥсиэли хапсаҕайа 70 киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэр. Мүнүүтэ сүүрбэ күндэ хаалла. Георгий Гуринов Мирнэй, Василий Максимов Амма киирсиилэригэр. Дара Василий Максимов утары тахтаата. Уонна дьэ мантан туох хайдах хамнаныы үөскээн таххарын көрүөххэ. Ыраас кылбар кыайан быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайын боруонса медалин кэтэр чиэскэ тигистэ. Амма аттааҕа Өнньүс өрүөлэ Василий Максимов. Дьэ эрэ түһүлгэҕэ. Кыһыл муннуктан Уйгу Һирэ Уус Алдантан төрүттээх Дьолло Дьокуускай хамаандатыттан Петр Васильев, Күөх муннукта Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара Уйгу Һирэ Уус Алдантан Михаил Слепцов, Г. Иннокентий Андреевич Халдеев бирииһин боруонса призера, оннуттан быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайын боруонса медалын былдьаһыга икки Уйгу Һирэ Уус Алдан уолаттара таххан быһаарсаллар. Бу ыйааһыҥҥа икки путевканы Петр Барашков Мэҥэ Хаҥалас, Николай Рожин Таастаах Дьааҥы ылан олороллор. Бэһис алтыс путевканы. Онтон финалга Юрий Афанасьев Горнай, Баһылай Стручков Абый таххан олороллор. Үһүс миэстэ боруонса медалин хайалара кэтэрин Петр Васильев уонна Михаил Слепцов баһаасаллар. Эрэ хапсыһыбыт салҕанан барар бастакы кыайыылаах күөх муннуктан Михаил Слепцовка бэрилиннэ. Петр Васильев бэйэтэ оҕо сылдьан көҥүл тустуунан утумнаахтык дьарыктанан салгыы мини-футболунан күүскэ дьарыктаммыта. Ол кэннэ дьэ билигин бэтэрээннэр кэккэлэригэр таххан хапсаҕай түһүлгэлэригэр куруутун кытаанах сытыы хапсыһыылары көрдөртүүр. Онтон кини утарылаһааччыта Михаил Слепцов көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, дойдутугар ыытыллар Иннокентий Андреевич Халдеев 2025 сыллаах түһүлгэтин призера уонна Михаил Слепцов Уус Алдан тустууга оскуолатын Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир оскуолатын дириэктэрэ буолар. Онон дьэ, ити Уус Алдан уолаттара баһаарсыыларыгар хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ 10 сөкүндэ хаалла. Дьэрэ хапсыһыы салҕанан барар. Мүнүүтэ 5 сөкүндэ хаалла. Ахсааннаал биир күөх муннуктан Михаил Слепцов хапсыһыыны баһыйан иһэр. Петр Васильев дьэ билигин кыайыы хамнаныыларын көрдүүрүгэр бириэмэтэ барар баранар. Мүнүүтэни кыайбат хаалла. 25 секунда хаалла. Дьара Петр Васильев кытаанах хамнаныыларын ортолоон эрэр. Хонно ханнынан умса Михаил Слепцов. Ырас кыайын быйылгы сылга Иннокентий Андреевич Халдеев бирииһигэр ылбыт боруонсатыгар Эҥсиэли хапсаҕайын боруонсатын эбинэр буолла Михаил Слепцов Уус Алдан. Онтон Дьокуускай дьоһуннааҕа Петр Васильев Манчаары ньуларыгар кыттар быраабы ылла. Дэрэ түһүлгэ тоҕуһун килэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ Дмитрий Павлов кыһыл муннук Туймаада хапсаҕайын икки төгүллээх призера уонна кинини утары саха аатырбыт хапсаҕайдьыта көҥүл тустууга саха сирин сэттэ төгүллээх кыайыылаах хоту хоһууна Дмитрий Шадрин дьэрэ да атахтааһын буолла Дмитрий Павлов атахтаата Оба! Уонна раскайын этистэ Дмитрий Шадрин! Көҥүл тустууга Саха сирин сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа Саха сирин хапсаҕайга призера араас улахан түһүлгэлэр кыайыылаахтара хотуулаахтара хоту хоһуна Дмитрий Шадрин боруонса призер буолла. Оттон Дмитрий Павлов төрдүс миэстэлэннэ уонна Манчаары Баалай спартакиадатыгар кыттар быраабы ылан сылдьар. Дьэ доҕоттор, түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан, Өймөкөөнтөн Алексей Канаев Өймөкөөҥҥө ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын үрүҥ көмүс призера уонна кинини утары Уйгу Иһирэ Уус Алдантан нэһилиэнньэ олоҕор дьаһар кутта суох буолуутун хааччыйар түһүлгэ боруонса призера Иван Степанов таххан киирсэн эрэллэр. Быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтин боруонса медалын былдьаһыыга 57 киилэлээхтэр. 57 киилэҕэ бэһис алтыс путевканы кимнээх ылбыттара диир буоллаххытына бэһис миэстэлэнэн Никита Андреев алмаастаах Миирнэйтэн ылла уонна Хаҥалас сириттэн көҥүл тустуу маастара Максим Замарщиков ылла. Оттон бу уолаттар үһүс төрдүс путевканы ыла сылдьаллар. Финалга Намтан Николай Захаров, Усуйаанаттан Валерий Андросов таххан олороллор. Дэрэ тахтааһын буолла. Ойбаа Степанова тахтаата уонна бу балаһынньаҕа Алексей Канаев тирэхтээҕин бигэргэтэн иккис кыайыыбаалын сүйтэрдэ. Алексей Канаев олоҥхо ыһыаҕын үрүҥ көмүс призера, онтон Иван Степанов, Иннокентий Андреевич Халдеев бирииһин призера, нэһилиэнньэ олоҕор дьаһар куттал суох буолуутун хааччыйар түһүлгэ чемпиона призера, бырааттыы аҕабыһыннар призердара, республика эдэрдэрин кыайыылааҕа призера буолар. Ахсаан биир иккигэ күөх муннуктан Иван Степанов хапсыһыны кыайан иһэр. Киэн даҕаны дьэ кылбар хамнаныылаах уолаттар хайалара быйылгы түһүлгэ боронсо медалин түллэҥниир түһүгэр кэтэр эбитий. Опа, дьара барахсы буолаарынна. Сытыы хамнаныыла хаҕаланнылар. Алексей Канаев олоҕатын атаҕынан хотуур курдук туораһыдьытталаан көрдө. Ол хамнаныыга барытыгар Майаҕатта бэрт хараһыдьаана бэлэм буолан биэрдэ. Бэһин секунда хаалла. Алексей Канаев хамнаныы оҥороругар кыайан иһэр Иван Степанов ханна даҕаны ыксаабат. Манчаары Баһылай спартакиадатыгар манна уолаттар Оба! Дьэр атахтааһын буолла! Иван Степанов атахтаан Робан таһаарда уонна салгыы утарылаһааччытын суулларан бээтин баай ахсааннаах коллекциятыгар быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайын боруонса медалларынан чиэскэ тигистэ Уус Алдан дьоһуннаах бөҕөһө Иван Степанов. Онтон Алексей Канаев Манчаары Баһылай спартакиадатыгар тапталлаах Өймөкөөнүгэр бэһис путевканы аҕалла. Дэрэ, түһүлгэ 65 киилэлээх эр дьоннор Виталий Эспек кыһыл муннук, күөх муннуктан Петр Сафронов иккиэн Саха сирин хапсаҕайга спордун маастардара бу ыйааһыҥҥа бэһис-алтыс путевканы ылан олороллор. Юрий Сыромятников республика чемпиона призера Томпо улууһуттан уонна Бүлүү улууһуттан Мичил Осипов ол кэмҥэ ырас күнүтүн өлөн өрөлө Петр Сафронов спорт маастара боруонса медали кэтэр буолла. Онтон республика чемпиона призера Виталий Эспек Манчаары оонньуутугар кыттар быраабы 100% ылла. Дэрэ түһүлгэҕэ 75 киилэлээх Эр дьоннор Уус Алдантан Россия көҥүл тустууга спордун маастара Петр Павлов, Күөх Муннуктан Горнайтан Серафим Яковлев, финалга Ньургустан Иванов Чурапчы, Егор Захаров Таатта таххан олороллор. Бэһис, алтыс путевканы Томпоттон Дьулус Неустроев, Өймөкөөнтөн Айтал Громов ыллылар. Онтон быйылгы түһүлгэ бочуоттаах үһүс миэстэ боруонса медалин былдьаһыы Петр Павлов, Серафим Яковлев кытаанах хапсыһыылары ааһаннар түһүлгэ ортотун үллэстэллэр. Бастакы кыайыы Петр Павлов сурунна. Көҥүл тустууга Николай Николаевич Тарскай түһүлгэтин чемпиона призера, Монголия Open, Шахтерская слава курдук улахан түһүлгэлэр призердара олох күүскэ көҥүл туста сылдьыбыт. Билигин тапталлаах Уус Алданыгар номнуо Манчаары Баһылай спартакиадатыгар 75 киилэҕэ путевка аҕалан сылдьар Петр Павлов кыһыл муннук хапсыһыыны кэлиэр. Оттон Серафим Яковлев кытаанах хапсыһыылар кэннилэриттэн үһүс төрдүс миэстэни үллэстиигэ сылдьар. Уонна Манчаары оонньуутугар кыттар быраабы Горнай улууһугар аҕалла. Сүрбэ сөкүндэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Серафим Яковлев ыраахтан атахтаан көрөр. Бүтэһик 10 сөкүндэ хаалла. Атаҕынан араастаан олуйан көрөр. Серафим Яковлев 5 сөкүндэ хаалла. Петр Павлов биир нал ахсаанынан кыайан иһитиэнэн сили хапсаҕайын боруонса призера буолла. Уонна Уус Алданыгар Манчаары Баһылай спартакиадатыгар кыттар путевканы халлантан Серафим Яковлев кытаанах хапсыһыылар кэннэ Хайалаах оройуонугар путевканы 75 киилэҕэ аҕалла. Быйылгы түһүлгэ 15 киилэҕэ призера Егор Герасимов буолла. 85-кэ төрдүс миэстэҕэ Уйбаан Хабынов таҕыста. Бэһискэ Аян Петров 95 киилэлээх толуу уолаттарга боруонса медали былдьаһыыга киирсэ таҕыстылар Николай Алексеев Уус Маайа, Софрон Софронов Мэҥэ Хаҥалас. Кыайбыт быйылгы түһүлгэ боруонса медалин кэтиэҕэ бу ыйааһыҥҥа Владимир Федоров Ньурба, Анатолий Сивцев Чурапчы финалга таххан олороллор. Онтон хаалбыт икки путевканы Тихон Иванов Дьокуускай уонна Ян Филиппов Горнай ылан олороллор. Республика үрүҥ көмүс призера Николай Алексеев Усмая уонна Россия Саха спордун маастара Николай Николаевич Тарскай бэриэн кыайыылааҕа призера, Уһук Илин федеральнай округ кыайыылааҕа призера Сафрон Сафронов хапсыһа сылдьаллар. Икки мүнүүтэ биэһин секунда хаалла. Бастакы кыайыы баала кимиэхэ да бэриллэ илик. Уоннаттан судьуйа Айсен Жендринскэй бастакы кыайыы баалын кыһыл муннуктан Николай Алексеевка биэрдилэр. Дьэ, тохтооһун буолла. Софрон Софрона балактыр. Уонна дьотурлаһааччыны кэнниэр таҕыста. Мантан туохханнаны таххарый. Уонна раз кэннитистэ Хапсаҕайга республика призера. Манчаары призера, көҥүл тустууга республика чемпиона призера, Саха сирин уонна Российскай Федерация спордун маастара Софрон Софронов. Оттон Уус Маайа аттаҕа Николай Алексеев Уус Маайаҕа Манчаары оонньуутугар кыттар быраабы аҕалла. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, билигин аҕыйах кэминэн манна 2025 сыллаах Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтэ саҕаланыаҕа. Кытаанах сытыы хапсыылары көрүөхпүт, ыйааһыннарынан бастыҥнары быһаарыахпыт. Ол кэнниттэн икки ыйааһынынан 75 килэҕэ уонна 75 килэни аһарыктыы бөҕөстөргө Николай Иннокентьевич Румянцев Колми компания туруорбут сүүстүү тыһыынчалаах уу хаччаларын иһин кытаанах киирсилэ буолуохтара. Онон бөҕөстөргө ситиһиилэри баҕарыаххайын, Манчаары оонньуутугар сүүмэрдиир күрэххэ путевка ылбыттарга эмиэ итии истиҥ эҕэрдэ, 22 Ытык Күөлгэ ыытыллар Манчаары оонньуутугар сытыы хапсыылары көрдөрөөрүн диэн кэтэһэбит. Финалга таххалларыгар оттон бу бу манан таххаллар уонна оттон уоттаах күөстээх мааны түһүлгэ тахханнар сытыы хапсыһыылары көрдөрүөхтээхтэр уонна оттон киһи итинэн хааман иһэн этэ-хаана уһуктар онон сотору кэминэн биһиги даҕаны чөлгө түһэммит турукпут этэҥҥэ буоллаҕына хапсаҕай түһүлгэтигэр киирэммит сытыы-хатуу хапсыһыылары кылбар хамнаныылары көрдөрүөхпүт. Онон кэтэһиҥ доҕоттор. Убайбыт көрдөөн үчүгэй баайтык ааттыыр туох баар ситиһиигин барытын ааттаабытын кэннэ биирдэ эрэ сүүрэн киирэ. Бу курдук киирдибит. Ону түһүлгэҕэ киирэммит сразу тутатына 10 да күндэ буолбакка киирэн ырас кыайан иһитийэн бараҥҥын маны гынааһа. Ээ дииллэ. Онньа анньа аттымта. Инник гыныма. Инник буолуман доҕоттор. Картык помечтали диэбит курдук. Дьэ доҕоттор, 57 киилэлээх эр дьоммутугар финалга киирсэ таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Хоту Хоһуна Усуйаанаттан Валерий Андросов, күөх муннуктан Эҥсиэли хочотуттан Николай Захаров. Эҥсиэли хочотуттан Николай Захаров былырыҥҥы Эҥсиэли хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера, Кубок икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера. Онтон кини утарылаһааччыта Валерий Андросов уолаттарга аан дойду түһүлгэтин призера. Быйылгы Николай Николаевич Тарскай түһүлгэтигэр көҥүл тустууга биэс күүстээх бөҕөс иһигэр киирбитэ. Оннуттан билигин тапталлаах Усуйаанатыгар Манчаары Баһылай спартакиадатыгар кыттар быраабы толору аҕалан сылдьар. Оннуттан билигин Эҥсиэли хапсаҕайын бирииһин кыһыл көмүһүн былдьаһаллар. Оттон Николай Захаров былырыын үрүҥ көмүс призер буолбут эбит буоллаҕына, иккис сылын субуруччу финалга тахсан киирсэ сылдьар уонна утарылаһааччытын Валерий Андросовка бастакы кыайыы баалын бэрдэрдэ. Ахсаан 1-0 Валерий Андросов хапсыһыга инники. 2 мүнүүтэ 5 сөкүндэ хаалла. Ахсаан 1-0. Опа! Дьарыда! Николай Захаров олох үчүгэйдик хамсатар. Быйылгы түһүлгэ боруонса медалин Уйбаан Степанов Уйгу Иһирэ Уус Алдантан кэтиэҕэ. Никита Андреев, Алексей Канаев уонна Максим Заморщиков путевка хаһаайыттарынан буоллулар. Бу уолаттар билигин кыһыл көмүһү былдьаһа сылдьаллар. 2 минут 15 секунда хаалла. Биир нол ахсаанынан Усуйаанаттан Валерий Андросов хапсыһыны иилээн-саҕалаан баһыйа тута сылдьар. Бэйэтэ Валерий Андросов Уус Алдан тустууга оскуолатын толору ааспыта. Ол тустар сылларыгар кини аан дойду уолаттарын призера буола үүммүтэ. Салгыы билигин хапсаҕайга Эҥсиэли хапсаҕайын финалыгар дьиэлээх-уоттаах хаһаайын Николай Захаровтыын илин-кэлин түсүһэллэр. Николай Захаров хапсаҕайга былырыыҥҥы Эҥсиэли хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера, Кубок икки төгүллээх призера, ону таһынан көҥүл тустууга республика эдэрдэрин чемпиона, призера буолар. Балтараа мүнүүтэ хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Дэрэ күөх муннуктан тустар Николай Захаров Эҥсиэли хочотун бөҕөһө туораххын атахтаан көрөр. Кыһыл муннуктан киирсэр хоту хоһууна Валерий Андросов хапсыһыны биир ноол ахсаанынан иилээн хаҕылаан баһыйа тутан иһэр. Биэһин секунда хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Хапсыһыбыт тыҥааһын үрдээтэ. Николай Захаров өттүктээһин албаһын ити хонно ханныттан ылан ба илиитин холбоолоох үчүгэйдик оҥортолооччу. Онуттан Валерий Андросов ол хамсаныыга барытыгар бэлэм турар. 35 секунда хаалла. Дэрэ да хамнаныы үксээтэ. Хапсыһыбыт сытырхайар. Николай Захаров иннин диэки кимэн киирэр. Сүүрбэ биэс секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Хонно хонноттон ылар. Опа! Бырахсыы буолла салгыы. Биир баал Николай Захаровка. Ахсаан биир бииргэ тэннэстэ. Сүүрбэ секунда хаалла. Ахсаан биир бииргэ Николай Захаров хапсыыга инники таҕыста. Дэрэ ол кэмҥэ Валерий Андросов муннугуттан Кубик көтөн түстэ, тобугунан таарыйда диэн мөккүөр, онуттан билигин судьуйалар хатылааһыны көрүөхтэрэ. Дэрэ доҕоттор, мөккүөрү көрөн баран таарыйыы суох диэн буолла уонна оттон Николай Захаровка өссө эбии баал бэриллэн ахсаан 1-2-гэ буолла. Николай Захаров билигин хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр, Валерий Андросов бырахсыыны көрдүүр, 15 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Дэрэ бырахсыыны көрөбүт. Валерий Андросов көрдүүр. Захваты. Ола! Николай Захаров! Уонна былырыын ылбыт үрүҥ көмүһүн быйылгы түһүлгэ кыһыл көмүс медалиан кубулутта. Кубок икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Аксели хочотуттан Николай Захаров, онто Валерий Андросов Усуйаана бөҕө үрүҥ көмүс медали кэтиэҕэ. Уолаттарга чаҕылхай финалларын иһин барҕа махтал буолуохтун. Дьэ доҕоттор, 65 кило кыһыл көмүс медали былдьаатаҕыслар кыһыл муннуктан Кэбээйиттэн Владислав Левчиков, күөх муннуктан Тааттаттан Семен Владимиров. Владислав Левчиков быйылгы Хаҥалас хапсаҕайа бүтүн аан дойдутааҕы түһүлгэ кыайыылааҕа Хаҥалас хапсаҕайын 2 сүүрбэ сыллаах үрүҥ көмүс призера Хорватияҕа ыытыллыбыт кумахха тустуу аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа Роман Иванович Сыбаандьыт Чакыр Таас хапсаҕайдарын абсолютнай чемпиона аатырбыт хапсаҕайдьыт Кэбээйи Мукучутуттан Владислав Левчиков кыһыл муннук. Күөх муннуктан 21 Манчаары спартакиадатын 65 киилэҕэ боруонса призера, республика боруонса призера уонна 2 123 сыллаах республика муҥутуур кыайыылааҕа Россияҕа спордун маастара Сэмэн Владимиров Таатта киирсэллэр. Бастакы кыайыы баала Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Владислав Левчиковка бэрилиннэ. Владислав Левчиков быйылгы күрэхтэһии сезонугар быыбар бакалыырап бирииһигэр иккистээх, Бычардааҥҥа иккистээх. Ону таһынан кини Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтигэр бастаабыта. Иннокентий Андреевич Халдеев бирииһигэр үһүс бириистээх миэстэҕэ тиксибитэ. Нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар түһүлгэҕэ үһүс миэстэлээх, ону таһынан оттон кини Ис дьыала министерствотын бирииһигэр олус элбэх киһиттэн бастаан турар. Онон дьэ көрөбүт. 65 киилэҕэ республика чемпионатыгар Ньургун Терентьев бастаабыта. Кирилл Павлов иккис, Афанасий Слепцов уонна Айхан Антонов үһүс бириистээх миэстэлэри ылбыттара быйылгы республика чемпионатыгар. Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүүттэн, Кирилл Павлов Сунтаартан, Афанасий Слепцов Таастаах Дьааҥыттан уонна Күөх Ньурбаттан Айхан Антонов быйылгы республика чемпионнара, призердара буолбуттара. Онтон Эҥсиэли хапсаҕайын сүүмэрдиир күрэҕин финалыгар 65 киилэҕэ Владислав Левчиков уонна Сэмэн Владимиров киирсиилэригэр ахсаан 1-0 кыһыл муннуктан Владислав Левчиков кыайан иһэр, хапсыһыы түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ хаалла. Опа! Дэрэ Семен Владимиров олоххонноҕонто күүскэ оххон кэнниэ таххар. Оо! Корон кэбиһин доҕоттор! Хапсаҕай хатыламмат ханнаныытын көрдөрөн, Эҥсиэли хапсаҕайын 2 125 сыллаах түһүлгэтин кыайыылааҕынан таҕыста Владислав Левчиков Кэбээйи Мукучута. Онтон Семен Владимиров Таатта бөҕөһө иккис бочуоттаах миэстэни ылла. Петя Эспек Дьэ, доҕоттор, 75 килэлээх бөҕөстөргө боруонса медали болдьоһуга Чурапчы дьулута Ньургустан Иванов, күөх муннуктан Саха сирин спордун маастара Таатта улууһуттан Егор Захаров таҕыстылар. Ньургустан Иванов нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар түһүлгэ Аар Дархан аатын болдьоһуга олус сытыы хапсыһыылары көрдөртөөбүтэ. Икки хапсыһыытын биир сөкүүндэ хаалан турдаҕына кыайан турардаах. Онтон Егор Захаров ол түһүлгэҕэ 75 киилэҕэ бастаабыта. 2 121 сыллаах республика Аар Дархана 2 019 сыллаах республика норуоттарын оонньууларын Аар Дархана Егор Захаров күөх муннук. Кыайбыт быйылгы түһүлгэ кыһыл көмүһүн кэтиэҕэ, кыайтарбыт иккис миэстэлэниэ уонна оттон Манчаары оонньуутугар улууһугар олус наадалаах кыттар быраабы биэрэр путевканы аҕалыаҕа. Бастакы кыайыылааҕа спорт маастара Егор Захаровка бэрилиннэ. Бу ыйааһыҥҥа үһүс бочуоттаах миэстэни Петр Павлов Уус Алдантан ылла. Төрдүс Серафим Яковлев Горнай, бэһис Томпоттон Дьулус Неустроев уонна алтыска Өймөкөөнтөн Айтал Громов таҕыстылар. Онон бүтэһик алта хаалбыт путевка хаһаайыттара ити улуустар буоллулар. Оннуттан билигин бу хапсыһыбытыгар, сытыы хапсыһыбытыгар хайалара кыайыылааҕынан таххарын көрүөхпүт. Ньургустаан Ивановтан былырыыҥҥаттан диэххэ дии, күүскэ хапсаҕайга ылсан киирсэтэлии сылдьар. Егор Захаров номнуо 2019 сыллаахтан аатын дорҕоонноохтук ааттатан саҕалаабыта. Аммаҕа ыытыллыбыт 2019 сыллаах республика норуоттарын сэттис спортивнай оонньуутугар хапсаҕай түһүлгэтин Аар Дархан аатын ылбыта, салгыы 2021 сыллаахха республика Аар Дарханын үрдүк аатын ылбыта. Кубок хаһаайына призера буолар Егор Захаров. Ахсаан 0-1 күөх муннуктан спорт маастара Егор Захаров хапсыһыны кыайан иһэр. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ньургустаантан хапсыһыы бүтэһик сөкүндэлэригэр дылы олус кутталлаах бөҕөс. Этэн аһарбытым курдук нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар түһүлгэ муҥутуур кыайыылааҕын быһаарсыыга Ньургустаан икки хапсыһыытын кыайтаран иһэн бүтэһик биир сөкүндэҕэ быраҕыы оҥорон кыайталаан турардаах. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Ахсаан 0-1 Егор Захаров хапсыһыны баһыйан иһэр бириэмэ диэки көрдө. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Билигин үлэлиэн наада, кини бириэмэтэ холбонно. Бүтэһик алта күндэнэ кэтэһэ сылдьыбакка оттон эрдэтинэ хамнаныахха наада буолуо. 35 секунда хаалла. Дьэ, Равлин хапсыһы сытыырхайыахтаах. Ньургустаан бириэмэ диэки көрдө. Егор Захаров кыайыылаах баалын көмүскүүр. Оттон Егор билигин тоҕута түһүүлэрин барытын утары көрсөтөлүөхтээх. 20 секунда хаалла. Ыаллыы сытар Чурапчы уонна Таатта улууһун бөҕөстөрүн киирсиилэрэ бүтэһик 15 секунда хаалла. Ньургустаан күүскэ үлэлээн ыган аҕалаата. Егор Захаров хонно-хоннуттан ылан бэйэтэ хамнаныытын көрдүүр. Дэрэ, Ньургустаан бириэмэтэ холбонно. Алта секунда хаалла. Опа! Уонна бу хапсыыга ити хамнаныыга кылбар хамнаныыны көрдөрөр Раскайны тэстэ республика 2 сыллаах сыллаах Таатта талыта Егор Захаров, оттон Ньургустаан Иванов олоҕор аан манныгытык хапсаҕай улахан түһүлгэтин үрүҥ көмүс медалын кэтиэҕэ. Саха көмүл бутайда. Дьэрээҕэ 15 киллэлээхэр дьоҥҥо финалбыт саҕаланна. Кыһыл муннуктан Сергей Шарин орто халыма, күөх муннуктан Бүлүүттэн Юрий Сергин. Сергей Шарин быйылгы Хаҥалас хапсаҕайа бүтүн аан дойдутааҕы түһүлгэ призера Иннокентий Халдеев түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера, онтон кини утарылаһааччыта республика үрүҥ көмүс призера, республика эдэрдэрин икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Бүлүү тоҕуһуттан Юрий Сергин, Саха сирин спордун маастара. Хайалара кыайарын да көрүөхпүт. Бу икки уолаттар кэннилэртэн хаалбыт төрт путевканы кимнээх ылбыттар диир буоллаххытына, Сунтаар улууһуттан Егор Герасимов, Кэбээйи улууһуттан Иван Савинов, Ньурба улууһуттан Айаан Петров уонна алтыс путевканы Дьокуускай дьоһуннаах Александр Захаров ыллылар. Оттон финальнай хапсыһыыбытыгар биир нол ахсаанынан Юрий Сергин хапсыһыыга инники таҕыста. Сергей Шарин былыр быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын бүтүн аан дойдутааҕы түһүлгэтин боруонса призера буолбута. Салгыы кини нэдиэлэ буолан Иннокентий Андреевич Халдеев бирииһигэр Уус Алдан Бороҕонугар тиийэн, ол тустуу кыһатын ааспыт сиригэр-уотугар тиийэн Сергей Семенов кэнниттэн 15 киилэҕэ иккис бочуоттаах миэстэни ылбыта. Ол кэннэ хапсаҕай түһүлгэтигэр Петр Еремеевич Алексеев чемпионатыгар кыттыыны ылбыта уонна билигин кэлэн Эҥсиэли хапсаҕайыгар Орто Халымаҕа 85 кило путевканы аҕалла уонна финалга Юрий Сергинныын көрсөр. Юрий Сергин биир ноол ахсаанынан баһый тутан иһэр. Республика 2018 сыллаах Игнат Андросов кэнниттэн иккис миэстэлээҕэ. 70 килоҕа. Оба! Көрөн кэбиһиҥ доҕоттоор! Юрий Сергин! Халбас харыта хапсаҕай спордун маастара олус үчүгэй хамнаныыны көрдөрөн ыраас кылбаркайыны ытыста Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕө Сергей Шарин Эҥсиэли хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера буолла. Дьэ доҕоттор, манна саха дэгит көрүҥнэрин маастара, хапсаҕай маастара, атах оонньуутун маастара Ньурба Ньургуна Владимир Федоров быйылгы туөлгэ кыайыылааҕынан таҕыста. Кини утарылаһааччыта Анатолий Сивцев бырааһынан уһуллубутунан Анатолий Сивцев үрүҥ көмүс призер, Софрон Софронов боруонса призер, Николай Алексеев Усмая төрдүс, Тихон Иванов Дьоллоох Дьокуускай бэһис уонна алтыс путевканы Ян Филиппов Горнай ыллылар. Онон 95 киилэҕэ Путевка хаһаайыттарын барыларын биллибит уонна Тонаар Тарханаатын болдьоһуга Владимир Федоровы хайаатар даҕаны көрүөхпүт. Дьэрэ, доҕоттор, тоҕуон бэс килэнэ аһарык түүрбэҕэстэрбитигэр финалга Горнай Бэс Күөлүттэн Эрчим Максимов уонна Амма эбиһиттэн Олом Күөлүттэн Александр Ларионов киирсэ таҕыстылар. Кыайбыт быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтин кыайыылааҕынан таххыаҕа. Үһүс бириистээх миэстэ боруонса медалин Томпо Боотура Валентин Горохов кэтиэ күүстээх уохтаах мадьыны төрдүс миэстэҕэ Александр Алексеев Бүлүү таҕыста. Дьулустаан Попов спорт маастара Таастаах Дьааҥыттан Эрчим Максимов Александр Ларионов киирсиилэригэр биир нал ахсаанынан Эрчим Максимов хапсыһыны баһыйа тутан иһэр. Онтон Александр Ларионов прогиб албаһын дьэ олох үчүгэйдик оҥорорун билэбит. Илиититтэн эрийэ тардан салгыы утарылааччытын тохсугар таххан кэдэйэн олус үчүгэйдик быраҕаттаалааччы тоҕуһун килаа киирсэ сылдьан Хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ 55 секунда хаалла ахсаан биир нол. Эрчим Максимов хапсыһыыны кыайан иһэр. Көрөөччүлэрбит сальтаны уонна прогибы бары күүтэн кэтэһэн олорор буолуохтаахтар. Ол гынан баран дьэ Иннокентий Халдеев бирииһин призера Николай Николаевич Тарскай бирииһин икки төгүллээх боруонса призера Эрчим Максимов кэдэйэн быраҕыыга барбата буолуо диэн баар. Саха сирин орто үөрэҕин анал заведениелар спартакиадаларын Аар Дархана. Төрдөн төрт сөкүндэ хаалла. Ахсаан биир наал Артем Максимов хапсыһыны кыайан иһэр. Горнай Бэс Күөлүттэн, Амма Эмиһиттэн Олом Күөл ыччата Александр Ларионов хамсаныы оҥороругар 35 сөкүндэлээх. Үһүс бириистээх миэстэ Томпо Боотура күүстээх охтоомадьыны Валентин Горохов ылла. Төрдүс миэстэҕэ Александр Алексеев, бэһис миэстэҕэ Дьулустаан Попов Таастаах Дьааҥы таҕыстылар. Дьара Александр күүстээх хамнаныылары ортолоон эрэр. Эрчим олохтоохтук тэрэнэн турар. Дьадаабыта түһүүлэр буолан эрэллэр. 10 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ахсаан биир нал. Эрчим Максимов кыайыылаах баалын көмүскээтэ. Да-да, уонна кыайыытын тиһэҕэр дылы тириэрдэн, быйылгы түһүлгэ ыарахан ыйааһыннаахтарын кыайыылааҕынан таҕыста Горнай Бэс Күөлүттэн Николай Николаевич Тарскай икки төгүллээх боруонса призера Эрчим Максимов. Иккис бириистээх миэстэ Амма аттааҕа Амма Миһиттэн Олом Күөл ыччата Александр Ларионов. Дьэ табыллах 60 киилэлээх аҕам саастаах ветераннарбытыгар финалга кыһыл көмүһү болдьоон таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Тааттаттан Максим Колесов Россия Саха эрэ спордун маастара, оттон кинини утары күөх муннуктан Чурапчы чулуута Россия Саха эрэ спордун маастара Иван Друзьянов. Максим Колесов быйылгы Хаҥалас хапсаҕайа бүтүн аан дойдутааҕы түһүлгэ 60 киилэлээх ветераннарын кыайыылааҕа. Онно кини финалга аатырбыт Захар Дьячковскай баайы туппута. Онтон Иван Друзьянов быйылгы республика былырыҥҥы республика 60 киилэлээх ветераннарын чемпиона улахан түһүлгэни кыайа хотооччубут Чурапчы чулуута. Дьэ Максим Колесов Таатта бөҕөһө Биир нал ахсаанынан Иван Друзьяновка хапсыһыыга абырыттаран иһэр. Үһүс бириистээх миэстэни бу ыйааһыҥҥа Андрей Иннокентьев Ньурба бөҕөһө кэтиэҕэ. Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара. Төрдүс миэстэҕэ таххан путевка хаһаайынынан Бүлүү улууһуттан Василий Осипов буолла. Бэһис бириистээх миэстэҕэ тигистэ Афанасий Иппантилов Хаҥалас улууһа. Опа! Дьаратахтааһын буолла уонна ыраас кылбар кыайыыны этиһэн Эҥсиэли хапсаҕайын 2 сүүрбэ сыллаах түһүлгэтин кыайыылааҕынан таҕыста. 2 сүүрбэ сыллаах республика чемпиона, республика икки төгүллээх чемпиона, педагогическай наука кандидата, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доцена Иван Друзьянов Максим Колесов быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера буолла. Тоҕон киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэр бүтэр кыһыл көмүс медали былдьаан таҕыстылар. Таатта талыы бөҕөһө спорт маастара Иван Барбасытов уонна Ньурба Ньургуна спорт маастара Петр Осипов. Иккиэн Манчаары призердара Петр Осипов республика чемпиона, үс төгүллээх призера. Ытыктабыллаах бэтэрээннэр үс мүнүүтэ киирсэллэр. 70 кило туралаһааччыларын кэллэри хаалларына быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайын финалыгар көрсүһэллэр. Бастакы кыайыы баала Үөһээ Бүлүүттэн тардылаан Ньурба Ньургуна Петр Осиповка бэрилиннэ. Икки мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Иван Барбасытов сүүрбэһин үбүлүөйдээх Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Манчаары спартакиадатын боруонса призера. Онтон кини утарылаһааччыта 17 Манчаары спартакиадата 2005 сыллаахха Майаҕа ыытыллыбытыгар, ол онно 55 киилэҕэ иккис бочуоттаах миэстэни ылбыта. Петр Осипов күөх муннук Ньурба бөҕө. Мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Опа! Дьаратахтааһын буолла. Бастакы кыайыы баалын ылан хапсыһыга баалтан нэһиитигэр бүтэһик баалабытынан чорбойдо. Таатта талыыта Иван Барбасытов, Саха спордун маастара. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Опа! Дьаратахтааһын буолла! Уонна! Көрөн кэлиҥ, доҕоттоор! Таатта талыыта Иван Барбасытов хайдах курдук утарылаһааччытын такымыттан атахтата, атахтата сылдьан утары такымтан тардан эрэ охторон кылбар кыайыны чэспэтэ. Быйылгы Эҥсиэли хапсаҕай чемпиона Иван Барбасытов Таатта, үрүҥ көмүс призер Ньурба Ньургуна Петр Осипов. Аҕа уһун киилэлээх ытыктабыллаах ветераннарга Кыһыл муннуктар Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара Юрий Афанасьев Горнай күөх муннуктан Абый ааттааҕа ытыктабыллаах Баһылай Стручков таҕыстылар. Саха сирин хапсаҕайга бочуоттаах маастара, Саха сирин хапсаҕайга уон төгүллээх ыйааһыныгар кыайыылааҕа, Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара, Россия улахан дьонун икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Баһылай Стручков. Оттон билигин Чурапчы тустууга кыһатыгар ыччаттары, оҕолору тустуу ымпыгар-чымпыгар үөрэтэр Дмитрий Петрович Коркин аатынан улахан тустуу оскуолатын үрдүк категориялаах тренер Юрий Афанасьев кыһыл муннук горно чиэһин көмүскүүр. Дьэ да манна Баһылай Стручков бу ыйга 60 сааһын томточчу туолуохтаах. Таптабыллаах биһиги убаастар убайбыт сэттис киһинэн Баһылай Стручков бочуоттаах маастар үрдүк аатын ылбыта Саха сиригэр уопсай 11 бочуоттаах маастар баарыттан биирдэстэрэ. Ытыктабыллаах киһи бу 60 саастаах бэтэрээн түһүлгэ ортотугар киирсэ сылдьар. Саха сирин киэҥ нэлэмэн Саха сирин 204 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа. Онно ыйааһынынан араарыы уһуоҕа 62 киилэлээх сылдьан Баһылай Стручков 204 сылга республика Аар Дарханын аатын ылбыта. Биир ноол ахсаанынан эдэр бэтэрээн Юрий Афанасьев биир ноол ахсаанынан баһыйа тутан иһэр хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Ол гынан манньа Баһылай Стручков кыайыыны мээнэ биэрбэтэ буолуо. Баай опыттаах Саха сирин ыйааһыныгар уон төгүллээх кыайыылааҕа. Өр сылларга дьоллоох Дьокуускай хамаандатын көмүскүү сылдьыбыта үп буоллаҕына, билигин кини тапталлаах абыйын көмүскүүрдэ бу бэйэтин захватын көрдөөн эрэр Баһылай Дьөгүөрөбүс. Хапсыһыбыт түмүктэнэрэ 35 секунда хаалла. 25 секунда хаалла. Дьэ Баһылай маннык бэгэччэгин туттаран баран араас эрэккэс хамнаныылары оҥортолооччу. Саала барыта Баһылай Стручковка ыалдьа олорор. Уон секунда хаалла. Дьэ Юрий Афанасьев билигин кыайыылаах баалын көмүскүүр. Баһылай бэйэтэ хамнаныыларын көрдүүр. Дьэ да араас хамнаныылар буола ыллылар. Убайдар көрсө-көрсөлөр баалынан баһаарыстылар. Онон оттон Юрий Афанасьев бу хапсыһыыга кыайыылааҕынан таххан Эҥсиэли хапсаҕайын кыайыылааҕынан таххар. Оттон кини утарылаһааччыта Баһылай Стручков үрүҥ көмүс медали кэтиэҕэ. Таастаах Дьааҥыттан Василий Самсонов уонна Чурапчы чулуута Сэмэн Макаров. Баалай Самсонов бэһэ күн саха аатырбыт бөҕө Дмитрий Шадрин атахтата сылдьан сулларбыта. Онтон күөх муннуктан киирсэр Сэмэн Макаров республика 2 сыллаах призера уонна кини Дмитрий Петрович Коркин аатынан бүтүн Россиятааҕы төгүл тустуу түһүлгэтин призера, Саха сирин уонна Россия спордун маастара Семен Макаров ахсаан 1-0 кыһыл муннуктан Таастаах Дьааҥыттан хоту хоһуна Василий Самсонов хапсыһыыны кыайан иһэр. Опа, дьэ да. Баһылай Самсонов саҥа аат тоҕуһун киилэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ уонна номнуо Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтин финалыгар киирсэ сылдьар. Бу ыйааһыҥҥа боруонса медали икки тустуу маастара Хоту Хоһууна Орто Халыма ааттааҕа Дмитрий Шадрин кэтиэҕэ. Төрдүс миэстэҕэ Дмитрий Павлов Дьокуускай дьоһуннааҕа, бэһис миэстэҕэ Вадим Семенов. Оба! Дьэ көрөн кэлиҥ доҕоттоор! Ырас кылбар кыайыыны түстэ. Уонна Эҥсиэли хапсаҕайын 2 сүүс сыллаах түһүлгэтин кыайыылааҕынан таҕыста. Таастаах Дьааҥыттан 10 киһиттэн чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла. Баһылай Самсонов, онтон Сэмэн Макаров икки тустуу маастара иккис бочуоттаах миэстэлэннэ. Дэрэ Антон Константинов Горнай, Александр Григорьев Сунтар киирсэ таҕыстылар. Кириэстээх дьаһалтатын аҕа баһылыга Александр Григорьев күөх муннук Саха сирин хапсаҕайга спордун маастара кини утарылаһааччыта Антон Константинов Горнайтан Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара. Республика муҥутуур кыайыылааҕын аатын былдьаһыга иккис буола сылдьыбыт Баһылай Румянцев уонна Баһылай Федотов бириистэрин муҥутуур кыайыылаах Александр Григорьев күөх муннук бастакы кыайыы баалын сурунна. Бу ыйааһыҥҥа үһүс бириистээх миэстэни ылан олорор Манчаары маҕанатынан көтүппүт Мэҥэ Хаҥалас сириттэн Чурапчыттан тардыылаах Степан Магдоев. Икки мүнүүтэ хаалла. Күөх муннуктан Александр Григорьев хапсыһыыны баһыйан иһэр. Ок, да олох үчүгэй перевод буолла. Антон Константинов утарылааччытын көхсүн диэки сүүрэн истэҕэр Александр Григорьев көрүөх бэтэрээ өттүгэр утары баар буола түстэ. Билигин Илья Байса тураллар. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Горнайтан Антон Константинов Российскай Федерация көҥүл тустуу спордун маастара биир ноол ахсаанынан хапсаҕай маастарыгар баһыйтаран иһэр. Бэһин сөкүндэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Антон Константинов Горнай, кыһыл муннук, күөх муннукта Александр Григорьев Сунтаар киирсиилэригэр. 35 сөкүндэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Күөх муннуктан Олоҥхо дойдута Сунтаар улууһуттан Киристээх аҕа баһылыга Александр Григорьев хапсыһыны кыайан иһэр. Сүүрбэ сөкүндэ хаалла. Уон сөкүндэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Антон Константинов күүскэ хамнанан эрэр. Александр Григорьев көмүскэнигэ турар. Олохтоохтук түһүлгэ ортотун баһылаан турар уонна биир ноол ахсаанынан баһыйа тутан Эҥсиэли хапсаҕайын 2 5 сыллаах республикатааҕы түһүлгэ кыайыылааҕынан таххар Александр Григорьев Сунтар, үрүҥ көмүс призер Антон Константинов Горнай. Дьэ доҕоттор, манна Аар Дархан аатын былдьаһыыга тоҕус боҕус саҕалаабытыгар иккис эргииргэ биэс буолан хаалан сылдьыыларыгар бастакы пааранан киирсэ сылдьаллар. Таатта улууһуттан Кыһыл Муннуктан Саха сирин 2 21 сыллаах Аар Дархана Егор Захаров, Күөх Муннуктан Саха сирин икки төгүллээх Аар Дархана 2018, 2024 сыллаах 15 киилэҕэ дылы Аар Дархана Хаҥалас улууһуттан Ачыржап Ачыржапов. Кыайбыт аныгыскы эргииргэ үс буолан хаалыыларыгар финал аҥара киирсиигэ тахсыаҕа. Бу кэннэ Ньургустан Иванов, Владислав Левчиков финалга таххар иһин хапсыһыахтара. Хапсыһыбытыгар икки мүнүүтэ хаалла. Биир наал ахсаанынан Егор Захаров хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Мүнүүтэ бэйэм секунда хаалан туруутугар 2021 сыллаах Сахабыт сирин Аар Дархана Егор Захаров хапсыһыыны баһыйан иһэр. Оба! Дьаратахтааһын буолла. Егор Захаров атахтаата. Мантан салгыы хайдах хамнаныы оҥорорун көрүөххэ уонна Егор Захаров хапсыһыыга кыайыыны ситиһэн үһүс эргииргэ финал аҕарыгар киирсэр быраабы ылла. Ачаржаба Дежаба баардар хараатын болдьоһуттан икки эргииринэн күрэхтэһииттэн туораата. Дэрэ доҕоттор, иккис эргииргэ финал аҕара киирсиибитигэр Владислав Левчиков кыһыл муннук спорт маастара Кэбээйи кыһыл Кыһыл муннуктан, күөх муннуктан Чурапчы дьулуута бу быйылгы түһүлгэ үрүҥ көмүс призера Ньургустан Иванов. Ньургустан Иванов ыйааһыныгар 75 килэ Егор Захаров кэнтэн кистээх, оттон Владислав Левчиков Эҥсиэли хапсаҕайын быйылгы түһүлгэтигэр 65 киилэҕэ Сэмэн Владимиров финалга кыайан чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла. Бу уолаттар кыайбыттара финалга тахсар. Айтал Громов уонна Егор Захаров кыайыылаахтара бу уолаттар кыайыылаахтарын кытта Эҥсиэли хапсаҕайын 25 сыллаах түһүлгэтин муҥутуур кыайыылааҕын быһаарсыахтара. 5 мүнүүтэ хаалла, баал төһө баҕарар биир нал ахсаанынан Владислав Левчиков кумахха тустууга 2016 сыллаах Хорватияҕа ыытыллыбыт түһүлгэ кыайыылааҕа Хаҥалас хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера, быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын бүтүн аан дойдутааҕы түһүлгэтин 65 киилэҕэ чемпиона Роман Иванович Сыпандин Чакыр таас хапсаҕайдарын муҥутуур кыайыылааҕа Владислав Левчиков хапсыһыыны кыайан иһэр. Ону таһынан Владислав Левчиков икки төгүл Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дарханнаатын былдьаһыытын финалыгар тахха сылдьыбыта. Ларион Андреев уонна Иван Хаминов кэнтэн иккитэ иккис миэстэлээх. Быйылгы хапсаҕай сезонугар Владислав күрэхтэспит күрэхтэһиитигэр барытыгар миэстэ иһин киирсэ сылдьар чемпионаттан ураты. Чемпионакка хомойуох иһин табыллыбатаҕа. Оннуттан ону ситиһэн бу Эҥсиэли хапсаҕайыгар кэлэн наадалаах путевкатын Кэбээйитин хамаандатыгар аҕалла. Төрт мүнүүтэ хаалла ахсаан 1-0 Владислав Лепчиков хапсыһыыны кыайан иһэр. Оттон Ньургустан Иванов быйылгы түһүлгэрин көмүс призера куттал суох буолуутун хааччыйар министерство бирииһигэр Аар Дархан аатын былдьаһыыга икки утарсааччытын биирдии сөкүндэ хаалан турдаҕына кыайталаабыта. Онон хайа баҕарар түгэҥҥэ бүтэһик сөкүндэлэргэ дылы кутталлаах Чурапчы чулуута Ньургустан Ивановка хамсаныы оҥороругар 3 мүнүүтэ 4-5 сөкүндэлээх. Владислав Лепчиков бастакы эргииргэ быйылгы түһүлгэ 75 килэ боруонсатын Уйгу Хирэ Уус Алдантан көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Петр Павловы бэрт түргэнник кыайбыта. Дьэ бэйэтин тэбиилэрин оҥортолоон эрэр Владислав үс мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэннэрэ. Дэрэ Владислав Лепчиков утарылаһааччыты хамнатар да хамнатар. Ньургустан Иванов онно улаханнык кыһаллыбат курдук көрөбүт. 2 мүнүүтэ 5 сөкүндэ хаалла. Дэ хапсыһыы бүтэһик сөкүндэлэрин Күүтэн, кэтэһэн көрүөхпүт. Владислав Левчиков манна хонно ханныттан ыктаран иһэн биир олус үчүгэй хамнаныыны оҥорооччу. Олонортон билигин көрдөрбөтө. Да, бу көрөн кэбиһиҥ, араас албаһы барытын ситимнээн хамнаныылары оҥортолоон көрөр. Олус түргэн хамнаныылардаах. Бииртэн биир албаһы сайыннаран, биир табыллыбатаҕына иккискэ көһөн, салгыы үһүс хамнаныыны үөскэтэн таһаарар хатыламмат хамнаныылардаах Владислав Лепчиков Кэбээйи Мукучутун тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Михаил Васильевич Иванов биир бастыҥ иитиллээччитэ буолар. Чурапчы чулуута Ньургустаан Иванов хапсаҕайы 2024 сылтан хаҕалаата. Огдары да бырахсыы буолар буолла. Уонна бу хамнаныыга кыайыылааҕынан таххар Владислав Левчиков. Саха сирин хапсаҕайга спордун маастара. Уонна күрэхтэһии биир күүстээх бөҕөһө Ньургустаан Иванову финал аҥарыгар баайан финалга таҕыста. Дэр доҕоттор, түһүлгэҕэ финал аҥара киирси 95 килоны аһарыктыыр бөҕөстөргө төрт буолан хааллылар иккис эргииргэ Владимир Федоров бу түһүлгэ 95 кило кыайыылааҕа Кинини утары күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥаластан Софрон Софронов. Софрон Софронов 95 киилэҕэ үһүс бочуоттаах миэстэни ылла. Кинилэр икки ардыларыгар Чурапчы чулуута Анатолий Сивцев киирдэ. Онон да билигин саха төрүт көрүҥнэригэр үс көрүҥ спордун маастара Ньурба Ньургуна Владимир Федоров кыһыл муннуктан Кини саха дэгит көрүҥнэрэ, ол эбэтэр саха многоборьетыгар, хапсаҕайга уонна атах оонньуутугар Саха сирин спордун маастара. Онтон кини утарылаһааччыта Софрон Софронов көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, хапсаҕайга Саха сирин спордун маастара. 2023 сыллаах республика үрүҥ көмүс призера, Манчаары 2021 сыллаах призера, Онтон Владимир Федоров тоҕус томтор диэн тоҕус көрүҥү түмэ тардар улахан түһүлгэ кыайыылааҕа призера буолар хапсаҕайга. Нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министерство бирииһин бэс мэдээлин толору кавалера биирдэ бастаабыта, түөртэ призердаабыта. Быйылгы түһүлгэ үрүҥ көмүс призера Николай Николаев кэнниттэн. Икки республика чемпионатыгар путевка былдьаһар быраабы ылыыга киирсибиттэрэ, ол эрэн ыйааһыннарыгар табыллыбатахтара. Салгыы Эҥсиэли хапсаҕайыгар кэлэннэр, онтукайдарын ситиһэннэр билиҥҥи туругунан Аар Дархан аатын былдьаһыыга баар сылдьаллар. Алта мүнүүтэлээх кытаанах хапсыһыы баалтайа баҕарар биир наал ахсаанынан икки тустуу маастара Софрон Софронов хапсыһыыны кыайан иһэр. Төрт мүнүүтэ хүрбэ күндэ хаалла. Төрт буолан хаала сылдьаллар. Дыра атахтааһын буолла. Владимир Федоров атахтаата. Софрон Софронов көмүскэнэр. Ньурба Ньургуна Владимир Федоров да олох күүскэ тутан сылдьар. Онто Софрон Софронов икки тустуу маастара көмүскэнэр. Билиэмэ ооксэ уонна раз кылбар кээнэтиэн Аар Дархан аатын былдьаһыга уон бөҕө саҕалаабытыгар финалга таҕыста Ньурба Ньургуна үс төрүт көрүҥ маастара Владимир Федоров уонна Алексей Ефимов Айыллан Иванов кыайыылаахтарын кытары финалга көрсүһүөҕэ. Дьэ иккис финал аҥара киирсии 75 килоны аһарыктыыр бөҕөстөргө кыһыл муннуктан Дьокуускай куораттан Айыллан Иванов, күөх муннуктан Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара Амма ааттааҕа Алексей Ефимов. Кыайбыт Владимир Федоровы кытары быйылгы түһүлгэ Аар Дарханын аатын былдьаһыаҕа уонна Колми компания туруорбут ытыктабыллаах Николай Иннокентьевич Румянцев туруорбут 100 тыһыынчалаах харчытын былдьаһыаҕа. Оогдара атахтааһын буолла. Алексей Ефимов атахтаата. Салгыы сискэ көстө. Мантан туох үөскээн таххарын көрүөххэ. Тэбэн көрөр. Ола! Уонна Раскал Баркайны дэстэ. Алексей Ефимов Амма ааттааҕа. Красноярскайда Дмитрий Георгиевич Мендешвили Академиятын выпускнига. Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара. Спорт маастара Владислав Лепчиков тоҕус боҕустан финалга таххан олорор. Кинини кытары муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһарга быраабылыга Өймөкөөн Өрүөлэ республика эдэрдэрин 244 сыллаах кыайыылааҕа Айтал Громов кыһыл муннук, күөх муннуктан Таатта талыыта Егор Захаров кыайбыт Владислав Лепчиковтыын финаллыаҕа. Айтал Громов Өймөкөөнтөн киирсэр. Алтыс путевканы 75 киилэлээхтэргэ ылла уонна кини 224 сыллаах Өлөксөй Никифоров сырдык аатыгар ыытыллар республика эдэрдэрин 85 киилэ чемпиона, салгыы Савелий Иванович Оконешков бирииһин кыайыылааҕа. Онтон кини утарылаһааччыта Сахабыт сирин 2021 сыллаах Аар Дархана 2019 сыллаах сэттис Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньуутун хапсаҕай көрүҥүн муҥутуур кыайыылааҕа Егор Захаров. Егор Захаров быйылгы хапсаҕай сезонугар нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар министиэристибэ билигин 75 киилэҕэ бастаата уонна салгыы Эҥсиэли хапсаҕайын 2 сүүрбэ сыллаах түһүлгэтин кыайыылааҕа буолла уонна Тааттатыгар путевканы аҕалла Манчаары оонньуутугар Айтал Громов биир баалы оһорунна, ахсаан биир-бииргэ тэннэстэ. Сытыы хапсыһыы ааһара күүтүллэр, тыҥааһына олус үрдүк. Айтал Громов Роман Михайлович Дмитриев түһүлгэтин эдэрдэргэ боруонса призера буолар. Егор Захаров Уһук Илин федеральнай округ көҥүл тустууга призера, Саха сирин эдэрдэрин көҥүл тустууга кыайыылааҕа призера буолар. Онон дьэ икки улахан тустуу оскуолалаах уолаттар баарсаллар кыайбыт хапсаҕай хатыламмат хамнаныыларын көрдөртүүр Владислав Лепчиковы кытары финаллыаҕа. Оба, дьарытахтааһын буолла уонна ырас кыайыыны этиэн финалга таххан аардар хараатын былдьаар бараабылла Таатта талыыта Эҥсиэли хапсаҕайын быйылгы түһүлгэтин кыайыылааҕа Егор Захаров Дарьяҕа муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаар икки хапсыһыы хаалла. Ырыаны кытта тэҥҥэ тэбис тэҥҥэ кэллин чоккай. Петр Осипов, финалист 70 кило. Олойбут Баһылай Егорович Стручков. Дэрэ билигин Амма аттааҕа Алексей Ефимов таххан Владимир Федоровы кытары кыһыл көмүс медали былдьаһыаҕа. Онтон награждение кэнниттэн көрүөхпүт. Хада, финалиста туу баһаарыстыгыт? Туу баһаарыстыгыт? Хас счет хас хаска? Аа, көрөхпүт. Икки ыйааһын чемпионнара 6-15, 7-15. Юрий. Онно кэлбиккинэн эҕэрдэ. Ааҕайдаах хапсаҕа түһүлгэтэ. Хамнаныылар иһин бэттэх кэлиэх курдуктар. Дьэ кэлиэх курдуктар. Аскоон бирис буолаабытым дии. Петр Алексеевка. Бэт кыранан кыл мүччү. Онтон манна кэлэммин бастаатым. Да, онно таһалгы Манчаара ньыта. Онно курдук. Бүлүү иһигэр оттон сүүмэрдиир туох буолар дуо? Сайын, сайын Манчаары чугаһыгар буолара буолуо. Роман Николаев. Роман Николаев, Афанасий Матвеев. Элбэххит. Үспүт. Это билигин чоҕуна. Билигин сылбын тоҕордоом не. Оннук. Кутуопкалаам бүлүүгэ. Дьаныардаах дьарык күүтэр баа. Оннук курдук. Да, кытаат, ситиһини. Да, күндү доҕоттор, биһиги иннибитигэр Эҥсиэли хапсаҕайын сүрүн секретаря уонна хапсаҕай сайдарын туһугар үлэлии-хамныы сылдьар Хапсаҕай Федерациятын толорооччу директора Андриан Захаров олорор. Онно Андриан быйылгы түһүлгэҕэ хас улуустан хас кыттааччы кэлэн кытынна уонна хас путевка онньонно? Оттон уопсайа бу Эҥсиэли хапсаҕайыгар 32 хамаанда кэлэн кыттыыны ылла. 163 кыттааччы. Онуттан хаалбыт 66 путевка хаһаайыннара хаһаайыннар баһарыннылар. Онуттан уже Манчаарыга уопсайа 272 путевка онньонно. Хапсаҕа дьот кэлэн кыттыны ылыахтаах. Аха, уоннаттан бу холобура күрэхтэһиини көрөн олороммут. Биир эргииргэ сэттэ буолан хаала сылдьаннар сэттис, алтыс туораабыт бөҕөстөр хаачыстыбаларынан ааҕылыннылар дии холобура мааҕын арый сыыһа эппитим мин ол ону буллаҕына көрөөччүлэргэ быһааран диэххэ итиннэ хайдах ааҕылларый оннотон хаачыстыбанан буолуо дии Оттон холобура биир курукка туоруур дьоннор докторун көрөбүт очколарын кыайыы очколарын ол курдук например охторон хулларан кыайар буллахтарына 4-0 диэн хуллар онтон эбэтэр баалынан кыайар буллахтарына 3-0 киһитэ бааллаах була 3-1 диэн ол эмиэ улахан оруолу оонньуур Ону холобура биир курукка икки киһи туоруур буллаҕына, холобура дьоннор буллаҕына били тугунан по жребию бастыыр хотторбут туоруур дииллэр. Иннинэн. Ону була биһи бастаан очколорун көрөбүт. Ким эрэ свободнайдаан иин холобура үһүс төрдүс курукка таххыбыт буллаанна очкота аҕыйах буллаанна ол киһи инники турур. Сөп. Оннуттан бу холобура быйылгы Манчаары оонньууларыгар сүүмэрдиир күрэхтэрбит арыый уратылаах буолла. Холобура 10 путевка Петр Еремеевич Алексеев аатынан чемпионакка онньонно, алта хаалбыт путевка бу манна онньонно дии. Ветераннарга алта чемпионакка, алта бу хапсаҕай турнирыгар ол оннуттан туох хайдах кэпсэтииттэн бу маннык таххыбытай оннуттан спортсменнарга табыгастаах буоллун диэн буолуо да. Тоннук. Тон дигинэн саҥаны киллэрии диэн бу ну боробуоланан көрдүбүт. Холобура эрдэ улаана Маша путевката оҕонньоллор да холобура хүбэ биис онньуга ди. Оттон быйыл буллаана арыччы көҥүл тустууга холобура олимпиадаҕа баралларыгар онно майгынатаммыт биһи икки түһүмэҕинэн хайатахпыт Аан бастаан Петр Осепович 10 путевка диэн буолбута уонна биир ханнык эрэ республиканскай турникка сыһырыххан диэн алта путевка хонудуохха диэн баһаарынан бараммыт Энсиэрэ хапсаҕайа дигинэн февральга булуктаата ону көһөрөммүт бу апрельга ыыттыбыт. Ото холобура ти Петр Алексеевка уонна Эрчимэн Бэргэннэн кубок бастыҥ командалара баһаарыллаллар дии. Онно хайдах эбиллэн таххарый ол ону эмиэ сорох дьоннор өйдөөбөттөр. Петр Алексеев түмүгүн көрөллөр уоннаттан командалара бастаабыт буоллаҕына уопсай эбии туох уларыйаалар дьэ ол онно ханнык күрэхтэринэн сүүмэрдэнэрин этэрэ көрөөччүлэр. Туохха ити оскуоларын көрө булаппыт Бастаан холобура биир ыйааһыҥҥа хаһыс эрэ буолбуттара биир киһи например бастакы биир киһи например 13 ол очколарын эбэбит хайаан даҕаны Онно буллааны Эрчийэн Бергиҥҥэ очколарын ааҕан тураммыт Петр Алексеев киһимин аахпыппыт. Уонна холбоон бараммыт ол уон бастыҥ хамаанданы баһаарбыт. Оннуттан хаамай бу холобура хапсаҕай сүгүрүйээччилэрэ, сэҥээрээччилэрэ ыйытар ыйытыктарын биэриим. Быйылгы Федерация Кубога буолар сирэ билиннэ да. Ол пока атын заявка кэлэ илик. Атын өскөтүн заявка кэлбэтэҕинэ Дьокуускай куоракка ыытыллыаҕа. Сөп. Дьэ, оннуттан хапсаҕай сэҥээрээччилэригэр, спорду сэҥээрээччилэргэ баҕа санаан эҕэрдэ тылларын быйылыттан спорт бырааһынньыга 4 сыл күүппүт Манчаарыбыт оонньуута ол оннуттан чуолаан хапсаҕай сэҥээрээччилэригэр туох баҕа санаалаах? Оттон хапсаҕай сэҥээрин, хапсаҕайы таптаан, хапсаҕай көрүн, дьонноргутугар ыалдьын, быйылтан хүрбэккис төгүлүн ыытыллар, ытык күлгэ буолар Манчаары оонньууларыгар кэлэн дьонугутугар ыалдьаҥҥыт күүс-көмө буолун диэн ыҥырабын. Онно, да, махтал. Күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр ыраах Чурапчы Салаҥыттан кэлэн хапсаҕайга анаан-минээн көрөөччүлэр көрөөччүттэн иһитиннэрии ыларга аһананныбыт оннуттан үтүө күнүнэн буолуохтун. Бээҕи дааккыт суолгут анаан-минээн да хапсаҕайы Чурапчы Салаҥыттан кэлэн көрөөччүҕүт күрэхтэһии хайдах таһымнааҕый? Эп, эҕэрдэ. Мин Пономарев Николай Николаевич диэн ыраах айан уоппара биэн сыл уруулу рейби кэлэн турабын. Уонна эттон этте сыллаах школа интернат бубуһабын. Төрдүс Павел Павлович Пинигин, Михаил Друзьянов одноклассниктарым. Чулуу быпыһы кытта Быйыл биһэн беспит. Быйылгы хайдаҕый? Ото бу кэлэммин бүгүн финалы специально анаан кэлэн көрдүм. Отон Хүдэ үчүгэй хамаанда элбэх, уолаттар бэлэмнэрэ. Ото бу уолаттар мин өйдүүпүнэн уже ыйга чугаһаан эдэхтэр бары бэйэ-бэйэн кытта киирсэ күрэхтэһэ дьаллар. Итиннэ бэйэм оттон дойдум дьонугар Чурапчыларга бэс сүрэхпиттэн ырыйдым. Бырааттарым олох хүдэ үчүгэй тустууну көрдөрдүлэр. Ити Друзьянов Ванюш ылан чемпионнаата, Макаров Сеня иккистээтэ, Иванов Ньургустан эмиэ чемпионата баттыгын иккис буолла. Ити уолаттарбар олох ыарыйдым. Уонна буолла бу биһи республика ыраах айаннарын суоппардарын аатыттан Нам улуун дальневольщиктарын председателя Эбристеп Дьулустан Андреевич кэлэн специально анал бириистэрин, сертификаттарын туттарда. Онон ити биһи суоппардар эмиэ онно бары кыттыгастаахпыт. Да, мин буолла республика ветеран суоппардарыгар совет ветеранов алайбытым хэтти сыла. сөп. Оннуттан бу хапсаҕай сайдыыта хайдах баран иһэрий? Хапсаҕай кэнники просто үөһэ таҕыста. Отох киһи эрэ үөрэр. Хапсаҕай диэн былыргы көрүммүт буолла диэн. Ол итииде хайдыахтаах, тахыахтаах. Ону бу Үрмэнсэп Николай Иннокентьевич таба өйдөөн федерацияны халайар председателин үлэлээбитэ ыраатта. Ону олох билэбин. Тааттаттан Арахалеев баар, ону эмиэ билэбин. Инньэнэн дьэ бу үчүгэй үптээх-астаах, үчүгэй санаалаах дьоннор бэйэлэрэ үптэрин-астарын, кылааттарын эмиэ киллэрэллэр. Инньэнэн дьэ хапсаҕар оттон хайдан эрэр уонна өссө да туругурдун диибин. Көрөөччүлэргэ баҕа санаам бу курдук илэ хараххынан көрөр туохха да тэҥнэммэт кэрэ Оннук да буолла. Киһи это эт хараҕынан көрдө астынар. Конечно, ыадьааччылар бааллар гынан баран биһиэхэ Чурапчыларга олох тиийбэттэр. Чурапчы олох манна залы тобус толору уонна Чурапчыга хаамайа кыргыттар судьуйалар. Дьахталлар кыргыттар ханны баара арбитрдар олох чокко удьуолуулар барытын билэ олораччылар. Онон мин санаам итиитик кими да түһэрбэппит кыдьыына этэбин. Оннук. Дьэ оннуттан эһиэхэ эмиэ бу курдук күрэхтэһиини көрөҥҥүт уолаттары өйүү сылдьаргытыгар барҕа махталбытын тириэрдэбит чэгиэн чэбдик туругу спорду өрө тута сылдьаргытыгар. Баһыыба. Дьэ уонна бу эһиэхэ икки бырааппар үйдээх үчүгдүк постоянно иин көрөбүн, нарен ютубка тобус толоругун. Онон дьэ олох эһиэхэ киэҥитэр барҕа махтал. Стасик, Баһыыбаларын. Махтал буолуохтун эйиэхэ эмиэ уоннаттан көрөргөр, биһириргэр, биһиги быллаанаттан бу дьон көрдүн уонна бу хапсыһыылар хатыламмат хамнаныылара үйэтитилиннэн диэн үлэлии хамныы сылдьар дьоннор булар. Оннук ээ, оннук бу эһиг буолла бу уһуллубут, оҥордубут үйэ тухары. Ол өйдөнөр. Дьэ. Дэрэ-доҕоттор, тоҕус боҕос саҕалаабыт 75 килэлээх боҕосторго финал Ардар ханаатын былдьаһыы Кыһыл муннуктан Владислав Лепчиков Кэбээйи, Күөх муннуктан Егор Захаров Таатта. Икки хапсаҕай спордун маастардара утуу-субуу утарсааччылары усуллартааннар ыраас кыайыылар иһитиһэн Ардар ханаатын былдьаһыыга финалга көрсүөллэр. Иккиэн сытыы хамсаныылаах уолаттар Хайалара кыайара түһүлгэ билэн сыттаҕа. Владислав Левчиков 2016 сыллаах Хорватияҕа ыытыллыбыт кумахха тустууга аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа. Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы аан дойду таһымнаах көрөн кыайыылааҕа Егор Захаров бырахтаата. Окса! Көрөн кэбин! Окса! Владислав Левчиков! Хайдах курдук хатыламмат хамнаныылары көрдөрөн кыайыыны этистэ. Владислав Левчиковка итиистиҥ аҕарда, Егор Захаровка эмиэ итиистиҥ аҕарда иккиэн бу түһүлгэ кыайыылаахтара сытыы-хотуу хапсыһыыны көрдөрдүлэр. Уонна уолаттартан иһитиннэриилэхпит сытыы хапсаныы буолла. Халбас харыта хапсаҕай кылбар хамнаныылара бу сылдьаллар. Владислав Левчиков түһүлгэтигэр махтанна. Уонна тутатына Вообще Шаолинь курдук дьоннор да. Дәрі доҕоттор, 19 саҕалаабыт 75 килэн аһарык түүр баҕастарга. Аардар канаатын былдьаһыҥа таҕыстылар Ньурба Ньургуна Владимир Федоров, Амма аттаҕа Алексей Ефимов. Владимир Федоров саха төрүт көрүҥнэригэр үс көрүҥҥэ спорт маастара, Хапсаҕай, саха дагит көрүҥнэрэ уонна атах оонньуута. Онтон кини утарылаһааччыта Красноярскайдаах Дмитрий Георгиевич Миндешвили академиятын выпускнига, көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Алексей Ефимов дэр атахтаан буолла уонна Раскайны түстэ уонна Эҥсиэли хапсаҕайын Аар Дарханын аатын ылан Николай Иннокентьевич Румянцев полный компанияны туруорбут 100 тыһыынчалаах хачынынан наҕараадаланар Владимир Федоров Ньурба Ньургуна. Дэ күндү доҕоттоор, биһиги иннибитигэр бу ахсыс төгүлүн үрдүк таһымнаахтык ыытылла турар Эҥсиэли хочотугар Эҥсиэли хапсаҕайа диэн түһүлгэни төрүттээбит ытыктабыллаах киһибит Николай Иннокентьевич Румянцев турар, оннуттан билигин кини Саха сирин хапсаҕайын федерациятын салайааччыта, оннуттан бу быйылгы түһүлгэ түмүктэрин ыйытыахха, хапсыһыылар хайдах сытыытык ааспыттарын туһунан. Николай Иннокентьевич эҕэрдэ ахсыс түһүлгэ үрдүк таһымнаахтык ыытыллыбытынан түмүк хапсыһыылар түмүктэннилэр, бастыҥнары биллибит. Манчаары сүүмэрдиир күрэҕэр алталыы бөҕө сыйааһын аайыллылар, путевкалары уоннаттан хапсыһыылар хайдах аастылар? Эһи бэйэ көрөҕө тибат уон путевка туохха оонньоммута чемпионат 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 республики Петр Алексеевка уонна алта путевка манна ити самый интэриэһинэй интригалаах уонна олар били түбэспэт дьоннор маннык кэлэн тустанна саҥа ааттар таҕыстылар хаптыыны көрдүгүт дии. Үс международный кылааттаах мастарда туораан хаалла. Ол аата хапсыһыы, хапсаҕай ити үрдүк таһымын көрдөрөр. Ити бу хаҥа уолаттар, хаҥа хабыт уолаттар мен ханабар Манчаарыга да баран чемпионнуохтара, онто абсолютно көрдүгүт Ити хеттон беске жери хаан да Лепчигэ чемпионата, ки чемпионата, уонна хеттон эми чемпионата. Ити уолаттар өссө даҕаны күүстээх хапсыһыылары көрдөрүөхтэр диэн мин эрэнэбин. Онон Эҥсэл турнира этэҥҥэ ааспытынан барыгытыгар хаптаҕай таптааччыларга уруй айхал! Да, махтал буолуохтун уонна хапсаҕай сэҥээрээччилэригэр баҕа санаан эҕэрдэ тылларын. Баҕа санаам диэн тон хапсаҕай диэн биһи өбүгэлэрбит тохтор була оонньуулара уонна хапсаҕай де мин паттаан диэн философскай смысллаах. Тоҕо этэргэн хаһан баҕар этэллэр диэ эр киһи атаҕар туруохтаах диэн. Оҕоннун бүттүҥ диэн. Хапсаҕай эмэ оннук. Оҕоннун кыаттардыҥ, тайанныҥ кыаттардыҥ. Эр киһи Уолум да тирэхтээх буолта. Оҕом атаҕар туда диэн хаан баҕарар төрөппүттэр этэллэр дии. Ол курдук хаптаҕай филологка сымыттылаах киһи атаҕар тиринэн туруохтаах онно охтуохтаах диэн. Да, Ити бар. Оннуттан өссө төгүл эһиэхэ махтал буолуохтун бу курдук үрдүк таһымнаах турнирынан хапсаҕай түһүлгэлэрин үрдүктүк тута өрө тута сылдьаргытыгар махтал. Махтал! Да, күндү доҕоттор, биһиги иннибитигэр Ньурба Ньургуна саха төрүт көрүҥнэригэр үс көрүҥ спордун маастара уонна бу түһүлгэҕэ кыайтарыы хомолтотун олох билбэтэ. Ыйааһыныгар даҕаны тэҥнээн буолбата, Аар Дархаҥҥа даҕаны олус үчүгэйдик киирсэн бу икки көрүҥҥэ кыайан хотон турар. Оттон Болуодьа ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, хапсыһыылар хайдах аастыларый уоннаттан бу Эҥсиэли хапсаҕайа эйиэхэ олус үчүгэйдик үрдүк таһымнаахтык ааста. Ол туһунан. Бастатан туран эҕэрдэҕит иһин барҕа махтал Айрон группа бөлөххө. Эһиги хас күрэхтэһии аайы маннык кэлэн Хахаһын олохтоохторо сырдатаргыт сүрдээх интэриэстээх барыларыгар. Киһи барыта куоракка олорор буолбатах, араас муннуктан бары көрөллөр. Уонна буоллаҕына бу күрэхтэһиигэ мин кэлбэтэҕим ырааппыта. Биирдэ үһүс кэлиим бу күрэхтэһиигэ. Урут устудьуон иһин манна кэлэммин күрэхтэһээччим. 80 кило диэрдэҕинэ уонна хоттортооччум. Онтон ааспыт неделя республика от Петросеп, он икки кругтан барамын сразу хотторбутум. Оны бэм бэм подводкаланным. Тренердербэр Петр Николаевичка миэхэ хөбөлиир көмөлөһөр бу биир дойдулаах уолаттарбар Михуруков Димаҕа, Айхан Антоновка бары биир команда буолан түмсүүлээх сылдьаммыт дьарыктанабыт. То Ньурба спордун улууһун халтатыгар эмиэ туспа махтал. Биһиги маннык биир сүбэгэнэннэр түмэн көрүктэһэ путевка иһин главное ыллыбыт диэн. Аама сүрүн сылгы сорукпут Сүрүн сылбыт сорукпут түөрт сылга биирдэ буолар хахалар күрэхтэһиибит бырааһынньыкпыт Манчаары оонньуулар буолар. Ол онно кыттыыны ылар даҕаны 16 кэлэр. Ол даҕаны ол даҕаны махтал бу. Дето Владимир 2021 сыллаахха саха многоборьетыгар саха дэгит көрүҥэр кыттыыны ылбытын, онтон дьэ бу быйыл Ытык Күөлгэ Тааттаҕа буола 22 Манчаары оонньууларыгар хапсаҕайга аан маҥнайгыын тиийэн кыттыыны ылардыы оттон бу бүгүн бигэргэттин, олох тоһоҕолоотун диэн этиэххэ наада. Оннуттан 16 бастыҥ бөҕөс иһигэр киирэн тураҥҥын, бээҕэр туох ирдэбиллээх тураҕыный, хас биирдии спортсментан чыпчаалга дабайардыы булаат. Ол, ол туһугар санаалар. Ата билигин бары көрө билэ сылдьар бу курдук многоборьебыт. Саха многоборьета хылтан хыл наада диэххэ дуу, ыйтан ыйда диэххэ сөп курдук буолах үөһэ таххан бара турар. Үрдээх элбэх киһи дьартынар, наар биир киһи дьыбат, бары үүнэн хайдан бара тураллар. Эдэр көлүөнэ баар. Биһи хабыллаҕына многоборьеҕа хэттон килаалы Балантына Панаһаев киирсиэхтээх. Ньурба Маарыттан сылдьар уол. Киниэхэ эрэлбит улахан, хэттон килаалы. Улахан ыйааһыҥҥа буллаҕына биһиги эмиэ биир боотурбут киэн туттар киһибит Николай Обоев кыттыахтаах. Хэттон килаа многоборьеҕа үһэ. Онтон буллаҕына то мин бэйэм то хапсаҕайга кыттарга сананным. Ол быһаарыныы хаһан ылыллыбытай? Ол быһаарыныыны мин уже то үлэбэр командировка айан баран мин уже быһаарыммытым бэйэм. Бэйэм мастардыһытыгар эмиэ кыттыахпын баарабын. Гынан баран мастардыһытыгар элбэх ыйдаах тиэххэ дуу хылбахылаах туох хара хылбалаах күүстээх тимир үлэтэ нааданна диэн бэйэм мин хадара быһаарыныы ылыммыппыт. Уонна түгэннэн туһанан махталбын тиэрдэбин бу мин спонсордыыр табаарыспар, доҕорбор Роман Русланович кини Владивостокка массыына киллэрэ сылдьар Японияттан Шибуя диэн бэйэтэ тэрилтэлээх. Уонна буоллаҕына биир Николай Альберка уонна Александров Дималаахха табаарыстар баар, тубайдар баар. Өйөбүл баар буолан, хамаанда баар буолан ситиһии кэлэр. Ата оннук табаарыстар баар, туохтар баар, бэйэ-бэйэбитин көмөлөсүһэ дьон. Оннуттан бу бүгүҥҥү күҥҥэ хаама ыарахан хапсыһыы кимниин буолла диэн бэйэҕэр тус бэйэҕэр санаан тураҕыный, хайа хапсыһыы ыараханнык ааста? Бүгүҥҥү күҥҥэ то кими даҕаны оннук биир хас биирдии хапсыһыыга барытыгар мин бүтэһик киирсии курдук олох настройкаланан таххыбытым. Уолаттар бары да сөйдөр. Анан сөйнекитин Билигин расслабиться буолбаппыт. Онтох лидердэр билигин бары Манчаарыга кэлиэхтэрэ. Уонна бит уолаттар уже бааллар. Билигин алтаһыгар. Онтон билигин уже туох по туох иин хуох буолуо уже чэпчэки куруук иинэн онну хуох билигин уже аха талбыт киһитэ да бары ааттаахтар буоллахтар. Аны буоллаҕына Манчаары ньуулара билэр бу курдук туох сюрпризтаах ос булааччы дии. Кыйтар хажы туох кэлэннэр Манчаарыны хаста да кыйан биһэллэр. Өссө биир таһырдьа буолар мятын хоҥус хардара. Ата бээн уратыта онну кытара. Да онно Владимир эйигин отто холобура бу Манчаары ньутугар дылы тоҕус томтор түһүлгэтэ ыытыллыахтаах, оннуттан тоҕус томтору кыайа хото сылдьыбыт киһигин. Онон спорт сэҥээрээччилэр һэн биир онон интэриэһиргэтэр буолуохтаах. Владимир Егоровыттан саха дэгит көрүҥнэригэр тоҕус томторго көрөбүт дьон. Оннуттан бэйэн тылгыттан этэрэ көрөөччүлэргэ. Тоҕус томтор диэтэ мин хаамай биир хэбилүүр күрэхтэһиим буолар. Туру-туруккаттан буолар күрэхтэһии. Быйыл онус төгүлүн юбилейный сыла буолар буолтаах дии. Мин билэрбинэн. То былааммар бар, баран күрэхтэһэр былааннаахпын. Оттон тугун иһин билбэппин хаһан буоларын, пока ну а так дьарыкпын оҥоро сылдьабын кыра-кыралааммын. Да, өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Оннуттан бу курдук бииртэн биир ситиһии эйиэхэ өрөгөйдөөн сыстан кэлэн истин, кыайыы-хотуу көтөллөөх ырыт махтал. Да, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр быйылгы түһүлгэ тоҕус бөҕөстөн муҥутуур кыайыылааҕа уонна ыйааһыныгар 6-15 киилэҕэ тэҥнээҕин булбакка тоһаама үһүрүн ыалын соругун ситэн турар Владислав Лепчиков турар. Оннуттан Владислав Лепчиковтан ыйытыахха быйылгы түһүлгэ хайдах ааспытын, оннуттан Эҥсиэли хапсаҕайа икки төгүл тосхойбутун туһунан. Дьэ, Владислав итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун, икки мэдээли түллэнии түөскэркэтэн тураҕын, иккиэн кыһыл көмүстэр, бастаан ыйааһыҥҥар киирсиилэр буоллулар. Онтон Аар Дархан, оннуттан күрэхтэһии хайдах ааста? Ыйааһыҥҥар киирсиилэргин көрөөччүлэргэ анаан ырдатыахха. Олус астынан турабын, долгуйан, билигин да итэҕэйбэккэ турабын. Маннык абсолютнай кыайыы кэлбэтэҕэр аатта. Оннуттан бэйэм бу бу эмискэ киирдим дьэ. Дьарыкка эмискэ. Ата бу декабрьтан хаҕабаан дьарыктаммытым. Күүскэ уонна Манчаарыга киисэрэйпин, это маннык Манчаарыга хывыгар хайаан да киисэрэйпин диэн дьарыктан саҕалаабытым. Ону перекидка ким баар дии биһиэхэ? Сергей Николаев. Ону кини баар диэннэр уже миигин токуйдаабаттар этэ. Аны перекидка көрдөхпүн мин туох да результатым суох булбаайы. Үлэһин күүскэ дьарыктанаммын ити хата хаҥалаһы кыайабын. Оннотон стабильно көрөх аайы мислэһэммин. 5-6 медаль ыллым ээ. Ол кэннэ перекидка биэрбиттэрэ. Аны кисэммин хата кыайбытым. Уонна Петр Алексеевка киирсибитим. Онно түөрт кругтаабытым, 15 булаабытым. Кыайан путевка ылбатаҕым. Ханаа түһэн олус ыарахан кэмнэр аастылар. Кэргэмминээн, семьябынан бары страдайдаабыппыт. Ыйааһын түһэриитэ эмиэ бэйэтин ынырык уустук буолла дии. Аны кэргэним эмиэ туох бөҕөтө хайаата, энергия бөҕөтө бараата, миигин били маннык оҕо курдук көрөн, хайаан, истэн, тэҥҥэ аччыктаһан, аны ньирбиндиирбэр били уоскутаан, аччыктыы дьэр киимэн ньирбини баабылаабар. Онтон Бу Эҥсиэлигэ чэй олох бүтэһикпин, олох түһүнэбин диэммин ыйааһын түһэрэммин. Ону доҕотторум көмөлөстүлэр аҕай. Уолаттар бэйэлэрэ билэллэр. Дьарыкпар көмөлөспүттэрэ, ыйааһын түһэрбэр көмөлөспүттэрэ, питаниебынан, восстановлениебар, витаминизациябар иһин көмөлөһөннөр. Хата бээһээ ыарахан баады киирсибитим, онно бүгүн олох ныр үксүрдүк уһуктаммын. Ити Нам Намҥа кэлэммин бу кимиэхэ табаарыспар Николай Романовка хоммутум. Şu бары дьиэтигэр сынньанаммын. Онто барыта табылынна ха. Олох заряженно кэлбитим оннуттан олох хайдах да түгэҥҥэ мин хайдах даҕаны миигин ким да охторокко оһох диэммин хайда эрэ бэйэм ис испэр баар этэ ха. Любой балаһыанньаҕа мин иһин биир охтуохтаахпын диэммин маннык туох баар этэ. Барыта оннук киисилэр буолбара бүгүнү быһа. Хэмэн Владимиров даҕаны Егор Захаров буолба Ньургустан Иванов барабарын инник кайталаатым диye кыып каранан барда маннык. Ол иһин Атын үчүгэй киһилэр буолар. Дата Владислав манна хапсаҕай сэҥээрээччилэр сүрдээҕин сөҕөн көрөр буолуохтаахтар, эн хамнаныыларгын сөҕөр-махтайар буолуохтаахтар. Бу хамнаныылар хантан үөскээн, төрөөн таххалларый, бэйэтэ там нууччалыы эттэххинэ автоматика кэлэр дуо эбэтэр бу буллаҕына күүстээх, дьаныардаах дьарыкка отработкалар кэннилэриттэн кэлэр дуо, ол туһунан сырдатара. Оттон бастаан туран тренерим Михаил Васильевич кини дьарыга буллаҕа дии. Оскуолатааҕы базабы барытын киниттэн ылбытым. Онуттан уже кини психологиятынан, кини тугунан, кини иһин телефоннаан биһиэхэ этэр, тугу хайдах хайыыбытын, туох туох сыыһалаахпытын, билин да сибээс тутабыт, куруук тутабыт, телефоннаһабыт, ватсаптаһабыт, онон наар этэр. Манныккар ыксыыр эбиккин, атаҕын хамнаабат, манныккын хамнат, хайа. Хас биирдии хапсыһыы анализтыыр. Үлэһин онну көрөммүт эмиэ бэйэм эмиэ анализтыыбын, оннуттан дьарыкпар эмиэ ону оҥоро сатыыбын. Онно иһин биир дьарык, дьарык, дьарык барытын быһаарар эбит. Төһөнөн дьарыктааххын, оччонон уверенный буолар эбиккин. Онтон дьарыга суох увереннаһын суох буолбаҕына атын уверенность син биир кыратык кыччыыр эбит. Били эйиттэн бу киһи чуут күүстээх буолуон сөп. Онтон дьарыктаах буолуоххун кимтэн да хотторбу. Кимтэн да куттаммаккын, кимтэн да хайаабаккын вообще кими баар кыайыаххын сөп, кими баар туруоххун сөп. Хоть сыбыс. Следующий яңа киһиэхэ диэ курдук. Атын чиһин оннук курдук. Ким дьарыктаах ол уверенный. Ол иһин дьарык элбэҕи быһаарар. Дьэ, оннотон бу түһүлгэҕэ холобура алта путевка онньоммутуттан эн олох эрэллээхтик бастааҥҥын ыллын. Хайа хапсыһын ыараханнык ааста диэн аатыттан манна психологически өттүгэр. Барытыгар ыарахан этэ. Бу путевка быдьаһыта ынырык туох эппиэтинэс паайаны алта иһигэр диэн били туох баҕайы атын баайы били боростуой күрэхтэһииттэн авах атын били барыта эппиэтинэс кып-кыра ошибка авах хайаан мэлийэн хаалыаххын сөп бэйэн жеребьевкаҕын башы хаахтатан биһиэххин сөп ну миэхэ бастакыттан ыарахан киси буолбута ити Виталий Аспектан киссибити Хэребей даҕаны ыарахан Хэребей да ыарахан этэ уолаттар кэлэ кэлэлэр хайа эмиэ эн кэллин да дииллэр эмиэ түһэрдин да дииллэр а тан түһэрдим диим до конца баһабын диибин ана о жеребьевкан даҕаны дииллэр олох туох эрэ эйигин накаабы ыһытар быһалаах дииллэр аны тургутуу курдук тургутуу курдук быдан минньигэс ынырык астынан турабын ынырык үөрэн турабын оҕо дьиэбэр тиийэмин дьоммун кытта бараһыҥтыам Аһаа, дьэ, оттон Владислав холобура ааспыт Манчаары Спартакиадатыгар 21 сыллаахха эн 75 килэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет хамаандатыттан кыттыбыта. Онтон дьэ билигин төрөөбүт, улааппыт, тапталлаах дойдуҥ Кэбээйи улууһуттан 65 килэ отто сүүмэрдиир күрэхтэри аастын. Онтон холобура ити ааспыт сыллааҕы Манчаарыттан 4 сыл ааста, уоннаттан 75 килэ холобура эн эмиэ киирсиэххин сөп этэ. Онно Уйбаа Хэмэнэп баар, холобура да күүстээх конкуренция. Онтон 65 киилэҕэ түһэбин диэн санаа хаһан кэлбитэй? Атын дьин дьигинэ урут уруккаттан тренерим этэ миин 65 диэн. Ону мин хайдаар эти кыракый туох диэххэ сөп. Били 75-тэрэ да кыйтабыбын диэн мин 75-ке киирсэбин диэн уверенный баайтым. Ону дьин дьигинэ мин ыйааһыным 70 эрэ буолбаа дии. Ону 75-ке 79-тан түһэрэллэр. 10 киилэ разница миэхэ син биир били күүс өттүгэр син биир миэхэ хайыыр охсор. Аха. Ону олох бастыахпын эрэллээхтик бастыахпын баҕарар буолуохпуна миэхэ 75-ке оннук ыарахан оҕус син биир. Син биир физикам тиийбэт буоллаа дии. Ону син биир бары ох курдук оҥостон кэлэллэр Манчаарыга үлэһин. Былырыын оннук түһэр диэбиттэрин түһэрбэтэх ээ ааспыт Манчаарыга түһэрбэтэҕим онно олох 75-тиибин диэн маһадьыбытым. Онно Оттон онно дьарыгым мөлтөх этэ. О, армияттан хаан кэлэ сылдьыбытым. Онтон быйыл олох хайаан даҕаны 65-ка мин рабочай тугум 65 диэммин. Та быйыл бүтэһикпин 65 диибин оннуттан. Онтон уже таһаарабын диэммин хайыһыдьабын. Оттон билигин хаамай отто бу баай ахсааннаах коллекцияҕа тиийбэт медалин Манчаары эрэ медали буллаага холобура дии. Оннук Петр Алексеевка меслээликпин эмиэ. Ол эмиэ тон ол онно холобура кэлин кэлин хөп булла. Манчаарын буллаҕына саҥа көлүөнэ таххан иһэр диэн курдук дии. Оннуттан бу эйиэхэ сүрдээх элбэх этэргэ дылы ыалдьар дьонун, сэҥээрэр дьонун олус элбэхтэр. Кинилэргэ оннуттан бу Саха сирин спорду сүгүрүйээччилэригэр баҕа санаан эҕэрдэ тыллар. Оттон барыгытыгар улахан махталбын тиэрдэбин миэхэ бу ыалдьар, онтон оннуттан хапсаҕай үһүгүрүйэн көрөр дьоннорго Уонна биир дойдулаахтарбар, Мукучуларга, Кэбээйилэргэ улахан-улахан махтал. Оннуттан өссө даҕаны балейдаан иһин биирдэ эмэтэ хотторуулар баар буолаллар, онтон санаатын түһэрбэккэ өссө даҕаны ыалдьан иһин. Оннуттан туох диэн семьябар, дьиэ кэргэммэр олус күүскэ махтанахпын баҕарабын, аҕабар махтанахпын баҕарабын. Аттыгар арыаллар Аттыбар бу сылдьаннар ыныртык көмөлөстүлэр уонна доҕотторбор. Ону семьям олох бу маннык олох почти көтөҕө сырыттым. Маннык ынырык ыарахан кэмнэр аастыбыт чиэһинэ. Бу ыйы быһа аж маннык үлэм даже хаалла диэххэ сөп. Туох баар Туох баар ханаан барытын бартан путевка ылыга. Путевка быйдыгар аха. Онно билигин дьэ дьэ хуу диэтим. Дьэ хуу диэн нам-нум буолан дьэ олоххо дьаһахха диэк. Организммын билин хынньатым. Кырата ый курдук ый ата ый аҥаара да. Онтон уже эмиэ дьарыкпар стабильно түһүнэммин Манчаарыга күүстээхтик дьарыктанан тиийиэхтээхпин. Дэ, Владислав өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун, олус үөрдүбүт, көттүбүт, оттон тус бэйэбит даҕаны күүскэ отто ити хатыламмат хамнаныыларгын көрдөрөҥҥүн өссө охторор гына халыннардын диэххэ наада оннуттан күндү көрөөччүлэргэ диэхпин баҕарабын Владислав Лепчиков бу хамнаныылара хайдах кэлэрин киирсэ сылдьан киһи билбэт мин эппинэн хааммынан билбит киһи эһиэхэ анаан этэбин онон Владислав өссө төгүл эҕэрдэ олох Сэттэ дуу, аҕыс дуу киирсилээхпит, иккитэ кыайбыппын точно өйдүүбүн уонна ынырык элбэх доҕотторбутум тэкэтаатта Манчаары көрсүөхпүт. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр 2021 сыллаах Сахабыт сирин муҥутуур кыайыылааҕа уонна быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтин 75 киилэҕэ кыайыылааҕа Аар Дархан аатын былдьаһыытыгар сытыы-хотуу хапсыһыыны Владислав Лепчиковтыын көрдөрбүт Егор Захаровтар орунната Егортан быйылгы түһүлгэ түмүктэрин ыйытыахха. Егор үтүө киэһэнэн уонна дьэ хайдах хапсыһыылар аастыларый? Бастатан туран Муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһар Аар Дархан финалыттан саҕалыахха. Аамай ыарыылааҕыттан Кыра тиийбэтэ. Владислав Дьяччига бір улуохту отоһалаах. Умсуга бүтүн улуох. А, тарыйда дьаһанаабытым. Наша киридэ хатаадым онно. Табыллыбата. Хайдах балаһыннаҕа бэйэни тыа баар буолбутун Ыбыр тилаттаах ох. Хандан тирэтах буоллар физика хону конун олох тулуспа киһи. Дьэ, оннуттан Егор холобура 75 килэ яһаҥҥа бастаатын, онтаһаама сүрүн сыалын соругун путевка ылыта. Оннуттан яһаҥҥа барыллааһын киисилэр хайдах аастыларый? Этэҥҥэ ааста хата барда. Нырк тух эппетеспе алын баха дьон долгуйуу бөҕөтө этэ. Хата Блин да долгуйа. Илиим атаам кытып бааллар курдук этэ. Хайдара дойдуар им буола буолан манчаары эппиэтинэс төбөн улахан барылынын буһалаах. Та хата этэҥҥэ барта ааста. Онотон 21 Манчаары спартакиадатыгар боронса медали былдьаһыга бэрт кыһылаахтык хабырыттаран тураан, оннуттан билиҥҥи сыалын-соругун толо дойдугар кыайардыы буллаа. Оннуттан хайдах дьарыктар барыахтарын наадалый, туох көннөрүү ыытыаххын наада эбитий, туох түмүктэрэ оҥоһуннум бу түһүлгэгин? Ити атахтаан баран куттуруохпунан, ынырык бакиһа куттардым инник атахтаан бараммын. Уонна яһамы таһарыппын наада. Яһан 71 71 71 76 76 тохпун олоҕу бул яһану. Ага, уонна тондук кулак скорость пөтүрү главное. Билигин скоростум киирбит курдук хатага яһан түһэн, зырный хос буолуппун. Так туох яһан киирбэт курдук тахин бир. Бям яһаннар бар. Дэ то бу холобура эппиэтинэс баттыр диэн дии. Ол эппиэтинэһи аһардаргар холобура бу хапсыһыга киирээр туран хайдах аһардаҕыный, тугунан аралдьыйаҕыный диэх. Тон настрой төбөр барыта. Стрелконан бэйэм ускутунабын биир туулашып коҕон бокоҕон кыйаххын наада диэн настройкалана. Дэ оннуттан ситиһиини баҕарабыт, дьаныардаах дьарыгынан ытык күөлгэ көрсүөхпүт, оннуттан кыайан хотон туран бу курдук интервьюлар киһи өссө дьой буолуо. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр 2023 сыллаах Сахабыт сирин Аар Дархана уоннаттан бу быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайыгар кини улахан эчэйии кэнниттэн төннөн кэллэ уонна хамаандатыгар олус наадалаах путевканы аҕалан Владислав Лепчиков кэнниттэн иккис бочуоттаах миэстэни ылла. Оннуттан Хэмэн бастатан туран кыайыынан иккис миэстэҕинэн эҕэрдэлиибин оннуттан хамаандаҕар аамай наадалаах путевканы аҕаллын. Ол Владислав Сорук оннуттан хапсыһыылар хайдах аастыларый, эчэйиин хайдаҕый Николай Николаевич Тарскай чемпионатын кэнниттэн бары долгуйбуппут. Эмэн бу Манчаары ыһылыгар дьэ ыарахан соҕус эчэйиилла дуу диэн хата түһүргэҕэ кэлбит эбиккин ол туһунан көрөөччүлэргэ. А, то мин ол Тарскайга киисээрибин ол улахан эчэйии ылбытым. Олох бүттүм дьаһанаабытым. Тонник диэбиттэрэ ымыртайым барытын олох бүтэҕин уже операцияны барыаххын наада, хайыаххын наада диэн. Онтон үрдээх тренерскэй составтары туоҕу токкуйдаан бараммыт өр эмтэнэн, ол физияланан хайааммыт ол мин бэттэх кэллим. То бэттэх кэллим диэн диэххэ даҕаны Манчаарыалы точно үчүгэй буолабыт диэн эрэннэрэбин. Онно бу туох диэххэ республика икки уолаттарбыт киирсибиттэрэ, онтукаларбыт сатаан ылбаккалар, төннөн биир тахыаххын наада диэннэр ыҥырдахтара дии. Кровь из носу тахыаххын наада, киирэн киирсэн олох ылыаххын наада диэтээм. То мин бу кэлэммин сылбын задачабын толордум дьаһаныыбын бэбэр. Только киһи кыһыйаҕын иккис миэстэлээх. Ну, билиим бэбэтэх буоллаан оттон бэйэм дойдубар Тааттаҕа эрэллээх бастакы кыһыл көмүс гынарын диэбин диэн эрэнэҕин. Эрэнэбин Аа, холобура 21 сыллаахха Манчаарыга 65 киилэҕэ боруонсаны ылбытын, ол кэнниттэн 4 сыл ааста, аны билигин дойдугар буолар төһө эппиэтинэс баттыырый бу холобура путевка киирсиигэ үрдэ элбэх бөҕөс уратыта ол онно сытар дииллэр. Оттон эйиэхэ ол хайдах аастай ис туруккар? То биһи бу Саха норуот киһи быһыытынан биһи олимпиада бу сахалар геннere ол иһин наһааннык дигинэн долгуйуу суох бу. Кииссэри кииссэн олох кииссе дьоннору кытта олох ыргыдьынаһан до конца киисиэххэ наада диэммин. Главное бэҕэр ответственность сүкпэккин. Бээн бээн киһигин кинилэр эмиэ дьоннор хайдах баар кыайыахха Дэ, оннуттан бу холобура ыйааһын түһэриитэ хайдаҕый эрдэ эн 15-ке киисэтэлиһдибитин дии хүрбэ үс 24 сылларга онтон бу Манчаары ыһылыгар дьэ Хэмэн Владимиров 65-кэ түһэр үһү диэн истибиппит оннуттан хайдах ханаалар кэллэрий яаһының хайдаҕый билиҥҥи туруга кистэл буолбатах былаанатта Яаһыным кистэл буотах 66 алта эттэбин билигин үлэлии сылдьар буоламмын улахан туохха тутууга баар буоламмыт ол иһин күн аайы хамсана сылдьабыт күҥҥэ биирдэ аһыыбыт ыйааһыммыт кып-кыра түһэн 66 алта килэ өттүү килэ сүү түһэрдим диэхпинэ бу күрэхтиигэ Ол 75-ке тустар эрдэхпинэ мин ыйааһыным 71. Аны камера көрө-көрөбүн тута туох спортсмен эрээри туохтаах уойбут дии бээбин хайыыр этим. Билин Онтон манна мотивация хабан. Аа, оннук бээбин киһи спортсмен хин бир бээтин көрүнүөхтээх булаа ди. Онно оннук диэн Туохха вердикка кэлэммин бу ыйааһыммын тутан көрүнэн хайаан киирсэ сылдьабын. Дьэ уоннаттан бу буолуохтаах Манчаары оонньууларыгар сытыы-хотуу хапсыһыылары көрдөрүөххүт диэн биһиги күүскэ эрэнэбит. Уоннаттан бу хапсаҕайы сэҥээрэн көрөөччүлэргэ бэйэн эҕэрдэ тылларын баҕа санаан. Бу хапсаҕай көрөөччүлэри оттон баҕарыам этэ туох дииллэрий? Тулуур диибин да. Олох Наһаа иҥсэрбэккэ олох кэтэһин моменнары олох до конца ол Егор Захаров курдук моменнары куоттарбакка. Ити киирсиигэ холобура доҕоргор атаскар ыалдьа турдаҕын диэн. Онон бу кыайыы кэллэ диэн ыстанан иһэн төттөрү олоруу буолла да. Бэм таххан түннэрэ дэмэҥсэ. Инне эрэ диир кыахтаахпын олох. Бу кыайыыны мүччү туттуу буолар бада. Ото иһин биир Туох үөһэттэн барда көрөллөр диэн эрэнэбин. Билиим биэрбэтэх буллаан, инниэр иһин биир туора улахан көстүөх айыы диэн. Оннук хапсаҕай хаамайтан сүрүнэ онно хаттаанибыт халбас харата Оннук. хатыламмат хамнаныылар. Оннук. Дэ, өссө Чэ, түгэнэҕинтэ аха. оннуттан Ытык Күөлгэ көрсөн эмиэ бу курдук интервьюлуохпут. Аа, вот уже кыһыл көмүстээх буолар инибит. Дэ, оннуттан ааспыкка ыйааһын күн Сэмэни футболлаан бүтэн модун киинигэр көрсөн бараммын Баскыанньаах айаатар да көрсүөхтээхпит диэбитим, оннуттан уолум хата эппит этиитин толордо. Оннуттан Манчаарыга эттэбит да кыһыл көмүһү диэн, ол аата этэҥҥэ. Дьэ, доҕоттор көрсүөххэ диэри. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, бу курдук ахсыс төгүлүн ыытыллыбыт Николай Иннокентьевич Румянцев төрүттээбит Эҥсиэли хапсаҕайа республикатааҕы түһүлгэ түмүктэннэ. Бастыҥнар ааттарын уруйдаатыбыт, айхаллаатыбыт. Олус сытыы, халбархай хамнаныылаах халбас харата хапсаҕай кистэлэҥнэрин, хатыламмат хамнаныыларын көрдүбүт. Онон оттон көрөөччүлэрбитигэр махтаныахпытын баҕарабыт. Бу биэриини тиһэҕэр дылы көрөн кэлбиккитигэр, эһиги биһигини өйүүр буолаҥҥыт бу курдук араас таһымнаах күрэхтэртэн биэриилэр тахса тураллар. Онон оттон 22 Манчаары оонньууларыгар көрсүөххэ дылы доҕоттор.